terjadi dan bahkan sudah lumrah dalam kehidupan masyarakat muslim itu sendiri. Banyak orang Islam sekarang merasa tak nyaman dengan Islam. Banyak generasi Islam sekarang, baik laki dan perempuan, muda-mudi, mereka merasa seolah-olah Islam beserta aturan yang ada dalam Islam sudah mengganggu kehidupan mereka. Maka ini adalah kejahatan yang sangat-sangat jahat. Ini adalah azab yang dipercepat oleh Allah bagi orang yang sudah tidak lagi disayang oleh Allah. Alhamdulillah. Fatuba, kata Rasulullah. Alangkah berbahagianya di antara mereka yang sudah tidak mau peduli lagi dengan apapun yang ada dalam aturan Allah, dalam wasiat Rasulullah. Masih ada segelintir manusia yang hidup mereka itu di kalangan mereka yang memang sekarang sudah mayoritas. Kita sekarang, nyoe geutanyoe nyang meusapat nyoe, nyoe minoritas. Nyoe ata lagée nyoe, nyoe minoritas. Padahai ureuëng nyang saban ngon geutanyoe mayoritas. Dalam mayoritas ada minoritasnya. Itulah orang-orang yang dibahagiakan Allah. Artinya Allah Ta'ala berikan kesempatan. Kita tidak mau peduli. Dunia ini penting, tapi akhirat lebih penting dalam kehidupan. Nyoe haba nyoe mungkin mangat mudah bak tapeugah, muphom watée tadeungoe, tapi óh watée taneuk peujak ngon udeb teuh, nyoe meujeungeue-jeungeue. Na karu ngon ureuëng meutikhan jurông. Walaupun até pakat phon paih. Fatubal ghuraba. Maka alangkah berbahagianya orang-orang yang sudah dianggap manusia kolot. Hai buet jak peugét beuet teungoh jeuet uroe keu lumpoe. Ya jeh na meunoe-meunoe ureuëng droe mumang. Ayo hai. Igoe inong hai gampông. Jameun na lôn peugah watée lôn jak keunoe. Memang lé geutanyoe ureuëng keuneuk gét na cara keuneuk peugét lé Allah. Makna keuneuk peugét peue? "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang-orang yang masih ada ciri-ciri baik di hadapan Allah, artinya Allah masih mengategorikan orang itu baik, masih dicalonkan penghuni syurga. Artinya nama kita masih tertulis di pintu syurga. Maka hamba itu akan sangat mudah mengambil kesimpulan, akan sangat mudah mengambil kesempatan dalam kesempitan, liyufaqihu fiddin, untuk memahami agama Allah. Hana mangat nunggu. Buet jak tôb idée, beudôh jak beuet. Taplueng idéh gampông teuh gara-gara hana moho taoh idéh ka. Jadi gara-gara hana moho taoh, oh, nyang tajak ka kon lé. Tiep uroe meurumpok ngon ureuëng thot, peugah ata-ata thot ngon ureuëng thot, hai meudapleu pilih. Beudôh geutanyoe boh ka geureudoh ija krong. Tamboh punggong kheun ureuëng jameun. Beudôh geutanyoe, ya meurantau. Ka trok keunoe. Ni tanyoe jameun geujak Jawa agak seumeubeuet. Geujak mé agama. Lé geutanyoe uroe nyoe mungkin na nyang meutuka. Tapi teuingat haba ureuëng jameun baroe jih. Ureuëng-ureuëng nyang dalam perantauan, dalam cerita jameun, dalam adat ureuëng Aceh jameun, di saat na ureuëng geuneuk teubiet jiôh dari gampông geujak meurantau, bahasa tanyoe, geujak mita raseuki, geuneuk jak jiôh daripada keluarga, maka na adat yang sesuai dengan agama bagi siapa saja yang musafir, yang mau menjalankan perjalanan jauh, maka na neupeugét khanduri beu di gampông. Nyoe ureuëng jak jameun. Ha, nyoe geutanyoe nyoe, oh, ma, oh, di droe kona kunyeng lah, Pak. Ha, tapi meunyoe ureuëng awai, ét na awai. Ét ukuran geujak meuranto thon-thon 70, beurangkaho jih geujak. Nyan na acara cék i gampông, na acara cék i rumoh. Geujak ngieng teungku peutuwa meulasah, geutagun bulukat. Ha, óh lheueh nyan geucroh tumpoe. Geujak mita ôn sinijuek, geupeusijuek i rumoh, geusamadiah bacut. Ureuëng jak meuranto nyoe rab saban ngon ureuëng jak haji. Jak haji nyan ka biet-biet safir ibadah. Tapi ureuëng jak musafir nyang geukheun jak cok seunaleuek, meunyoe bahasa jameun cok seunaleuek. Jak mita hak udeb inoe dalam dunia. Dan nyan na peurintah dalam Al-Quran, "Fantasyiru fil ardillah wabtaghu min fadlih." Silahkan kamu keluar daripada rumahmu. Silahkan kamu berangkat. Kamu tinggalkan tempat kelahiranmu untuk mencari ridha Allah. Nyan, ata nyan kon ata nyang terlarang. Jadi ureuëng jameun lheueh geupeusijuek, lheueh samadiah beu, geuwasiet. Geuwasiet lé ureuëng tuha. Hai aneuk meutuwah nyan ka kajak. Kajak beurangkaho, kaduek beurangkapat, agama ngon adat bék katuka. Nyan wasiet ureuëng beureuji. Watée ayah-ayah tanyoe geujak meuranto, trok u luwa nanggroe geujak, geulingkeue laôt, peusan indatu geuh, aneuk meutuwah kajak beurangkaho, kaduek beurangkapat. Agama ngon adat bék katuka. Meunyoe memang kah katuka agama ngon adat, bék kalakée hak bak Allah Taala. Sabab bak manusia hana peue talakée, hana. Nyan haba beureuji, agama ngon adat han geubi tuka. Wasiet awak meuranto lewat nyoe, nyan ka kajak, meunyoe hana kaya bék kawoe. Beres wasiet. Sehingga nyan meuawai-awai ku. Meuawai-awai meunyoe kon peunjara ka keu kubu. Meunyoe kon kubu ateueh tiang gantungan. Ada kala macam-macam kejadian karena sudah salah dalam menjalani kehidupan. Oh watée keuneuk beurangkat, geuyue azan. Nyan dong bak riyeun, dong bak riyeun rumoh Aceh, bak Seurayueng hadap keu barat, geuazan nyan. Pakon geuazan? Kita dilahirkan dengan, disambut dengan azan beserta iqamah. Di saat kita mau berangkat jauh daripada keluarga ataupun orang yang selalu memberikan peringatan, tidak ada yang bisa mengingatkan kita selama dalam perjalanan, bahkan dalam perantauan, kecuali yang bisa mengingatkan kita untuk jangan lalai dalam dunia, hanya Allah semata-mata. Makanya geuazan. Nyan até neuteubiet i rumoh geucok peue nyang na mudah, lé ureuëng jameun geujok bak jaroe untuk jak lam rantau, geuazan ilée. Pakon geuazan? Itu adalah kode etik orang beriman. Azan itu adalah kata sandi bagi mereka-mereka yang sudah peduli, yang masih peduli dengan Islam, yang masih peduli dengan iman. Maka uroe nyoe geutanyoe jeuet takalon, baik pribadi geutanyoe, keluarga tanyoe, dan siapa pun yang ada dalam kehidupan geutanyoe. Sekian banyak manusia yang ada dalam dunia, berapa persenkah manusia yang setuju dengan azan dikumandangkan? Artinya, ureuëng geutem simak watée azan-azan bak watée seumayang. Hana lé uroe nyoe. Bahkan na ureuëng nyang beungéh geuh. Meunyoe teukeudi gob beungéh keu Islam, beungéh keu azan ka jeuet. Nyoe ureuëng Islam nyang memang azan nyan diazankan di telinga, di saat hadir ke dunia. Kenapa bisa kamu merasa risih, merasa tak nyaman dengan sesuatu yang sudah tercatat dan itu adalah hal yang penting dalam kehidupan? Maka alhamdulillah, nyoe geutanyoe nyang ka meusapat keunoe uroe nyoe, nyoe karena na maunah, karena na pertolongan Allah, mantong na maghfirah dari Allah, makin besar maghfirah yang kita dapatkan, makin mudah bagi kita menjalankan kehidupan yang benar, artinya kita berada di dalam kebajikan. Alhamdulillah. Terima kasih kepada mandum para panitia. Ureuëng syik, ureuëng syik kamoe nyang na inoe di Majas, di dalam majelis pengajian Majas. Nyang perkumpulan geutanyoe masyarakat Aceh. Meunyoe teukeudi lôn keuneuk peugah sidroe-droe, lôn keuneuk seubut saboh-saboh, nyoe mungken membutuhkan waktu nyang panjang. Maka, karena watée tanyoe singkat tamaklumi, neupeumaáh di ateueh pribadi lôn nyang hana lôn sebutkan nama satu persatu, di ateueh penghormatan sebagaimana adat kebiasaan bak acara lagée nyoe, tapadai kata-kata penghormatan. Di ateueh kata-kata penghormatan nyang ka lheueh geuucapkan, geubicarakan oleh protokol dan oleh aduen geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe dalam kata-kata sambutan bunoe. Dan andai kata pih lôn keuneuk bi penghormatan kepada para hadirin kaum muslimin ureuëng syik kamoe inong dan agam, mungken ilôn pih hana pih lôn keubri teumpat. Nyoe daripada perwakilan-perwakilan teuh nyang ka trok keunoe, nyoe takot salah. Meunyoe teukeudi peureulée taneuk hormat bupah, eunteuk. Jak nyang peugah, lôn Abiya di Pulan. Hana kudroi lé kuman ni kuhormat bupah. Bentang dah hana tunjuk penghormatan tanyoe jamé, ya kan? Nyoe meuáh beurayeuk, izin beurayeuk di ateueh keuosoran nyang na bak lôn, karena nyoe kon keusalahan lôn, salah panitia hana ituléh. Nyoe keu panitia, hai meunoe, ingat lôn geukheun lé ayah lôn tapi-tapi. Nyan di bak acara-acara ataupun atina kegiatan-kegiatan, tanyoe bicara keupada ayah. Kita orang kampung, tapi jangan kampungan. Nyoe mantong meugampông, hana peue-peue. Biasa nyan nyang peureulée-peureulée dalam penghormatan, nyan na bak keureutah. Na seunarai. Supaya bék salah. Man hana jak tuléh bak undangan. Maaf, mohon maaf kalau seandainya kesalahan nama dan gelar, ya. Pakon? Penting buat saya. Meunyoe hana penting, hana ituléh, igoe ia bloe nan. Han seb i gampông, u luwa nanggroe nyang ka, han seb na nyang ka geubôh lima. Pokok jih Malik Mahmud até gak seutôt nyang ka that jai ka geutuléh bak buku. Na nan rab simètè na, hai tabaca pih. Nyan lé ureuëng peutaliki han keunoe kheun pih. Nan meutamah-tamah tu. Tapi nan meutamah nyan hana berlaku. Yang berlaku adalah nama di saat uroe geuboh nan beureuji uroe keutujoh, nyan keuh nyan nyang berlaku. Yang lain daripada itu tidak. Meunyoe untuk kehidupan yang sebenarnya, nama yang sah dalam kehidupan geutanyoe, nyan keuh nyan nama nyang geuboh lé nèk teuh beureuji. Soe nan? Muhammad Yakub, ka keuh Yakub nyan. Profesor Doktor Muhammad Yakub M.H. Hum nyan, nyan hana peureulée. Eunteuk hana peureulée, inoe peureulée nyan. Memang katanya hana peureulée ya, biar bék meunan, bék meunan-meunan that neukheun. Peureulée ya, timu. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dengan nama itu, kamu bisa menggapai akhirat yang cukup baik. Jadi nan nyang na nyan, gelar nyang na, salah meunyoe peugah apalah arti sebuah nama. Meuarti, sabab ngon nan nyan geutanyoe jeuet tacapai akhirat nyang leubeh baik. Maka kepada mandum ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, ayah, abang, dan segenap para panitia, lôn mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada ureuëng droen ban bandum. Hana peureulée pih kon han lôn tueng. Hana peureulée ureuëng droeneuh muluk-muluk neujak ucap terima kasih bak lôn. Keu lôn nyang ka lôn jak dari gampông jiôh-jiôh, hana, nyang hana payah. Tapi sayalah yang berhak mengucapkan ribuan terima kasih kepada mandum ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan. Nyang ka neuteurimong kamoe, rombongan dari gampông meujak keunoe. Dan di ateueh pribadi lôn, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada segenap para panitia, para donatur yang telah mengumpulkan para yatim piatu yang barusan geutanyoe santuni. Dari gampông ini ka lôn peugah. Watée neuwoe Teungku Haji, neuwoe Ayah Mursyidi keudeh u gampông, geuneujak neujak cukot, watée nyan na geuwoe barian, na rombongan dari sinoe, neujak neujak peugah haba keu acara nyoe. Ideh Jeunieb lôn peugah di dayah Rohul Mudi. Lôn beurangkaho lôn jak. Tiket lôn hana payah neubayeue. Minyeuk moto juga hana payah neuboh, insya Allah. Teutapi trok lôn jak keudeh, lôn sipeue sagai lôn lakée. Neupeureumpok lôn that ngon yatim piatu, ka han le ubena. Keupeue na biya aneuk yatim nyan sampai trok keunoe Jawa na seutôt? Aneuk Rasulullah nyan kiban beda seutôt. Aneuk Rasulullah. Lôn jak keunoe, mungken kareuna ureuëng droeneuh, ngon ureuëng droeneuh jeuet tameureumpok watée-watée laén. Jeuet tameureumpok bak keudè kupi, jeuet tameureumpok ideh-ideh gampông. Tapi aneuk yatim nyang cut-cut nyang ban meureumpok nyoe nyang trok keunoe, nyang ban tamé keunoe. Meunyoe andai kata hana ureuëng droen peusapat neumé keunoe, lôn hana lôn tupat bak rumoh jih. Hana lôn tusoe-soe nan jih, sukar bagi lôn untuk lôn jak meureumpok deungon aneuk meutuwah nyan. Maka terima kasih banyak kepada mandum ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, abang-abang, para adik-adik, para remaja, para panitia nyang ka neupeusapat aneuk miet nyoe, baik aneuk yatim geutanyoe ureuëng Aceh ataupun aneuk yatim daripada saudara-saudara geutanyoe nyang kon suku Aceh, hana beda. Sabab Rasulullah meunoe neukheun, "Ainama takunul aitam fa inni abi." Di mana pun yatim itu berada, akulah bapaknya. Meunyoe geutanyoe tapeubeda, nyan ka salah deungon aturan. Makanya hana tapeubeda. Artinya meunoe, peue ban ka geutanyoe, acara geutanyoe Maulid ureuëng Aceh, ureuëng nyang kon suku Aceh, aneuk yatim nyang kon suku Aceh hana tacok? Cok. Dan ka lheueh tacok. Bukan materi yang berharga pada hari ini, tapi rasa peduli. Sering ureuëng tanyong, dan nyoe lôn jaweueb, mungkin na peurtanyaan barokon bak media. Watée acara-acara di gampông lôn kalon bak medsos. Pakon droeneuh lé Abiya brat that neujak karat nyan buet. Uroe-uroe malam hana neudong-dong. Lôn jaweueb uroe nyoe mungkin na ureuëng nyang teumanyong di sinoe. Saya di hadapan saudara-saudara sekalian, di hadapan ayah dan bunda nyang na bak acara nyoe, baik geutanyoe ureuëng Aceh ataupun yang bukan orang Aceh. Saya lakukan ini karena saya mengakui saya ini manusia banyak dosa. Uroe nyoe, lôn mungkin manusia nyang paling jahat. Bahkan kan mungkin, pasti saya yang paling banyak kekurangan dibandingkan dengan ureuëng droeneuh. Hana siribée rupiah pih abéh péng ulôn tuan keu acara nyoe. Ureuëng droeneuh berinfak memuliakan Rasulullah. Ureuëng droeneuh neupeuabéh beulanja untuk neusayang aneuk Rasulullah. Lôn peue na, hana sapeue. Lôn jak geutuek-geutuek ulée awak nyoe, saya merindukan syurga. Saya takut dengan api neraka. Lôn tiep uroe lôn peugah mungkin sama dengan ureuëng droeneuh cit. Kita kepingin bertemu dengan Rasulullah, mengharapkan syafaatnya. Bagaimana mungkin kita dapati syafaat Rasulullah kalau siang dan malam kita terus menyakiti perasaan Rasulullah? Kiban cara tasakiti perasaan Rasulullah? Mungkin kita paham karena geutanyoe nyoe ka dewasa. Nabi neupeugah, barangkasoe mantong nyang tem salam deungon aneuk yatim, geubri gaséh sayang. kepada aneuk-aneuk yatim ataupun aneuk fakir miskin, orang fakir miskin. Yang mereka butuhkan bukan uang, tapi yang keinginan daripada mereka, mereka punya perasaan. Nyang geuyue dampingi bak aneuk yatim nyoe perasaan. Hana treb jih jeuet keu aneuk yatim. Nyoe geutanyoe nyang sehat-sehat dong rayeuk. Ubé-bé noe mantong pruet ulée aneuk teuh. Siat treuk geucok nyawöng lé Allah. Uroe nyoe tasanton aneuk yatim gob, singoh beungoh isanton aneuk yatim tanyoe. Aneuk tanyoe yatim utawa inoe meuninggai teuh. Maka bék salah beurangkap. Lôn kan sabe-sabe lôn peugah. Karab tieb malam lôn hôi ureuëng droe nideh di gampông. Hai syedara meutuwah nyang na dalam rantô. Wahai bansa mulia nyang na dalam rantô. Sang, kaseb teungku tanonton geutanyoe masalah uroe nyoe. Nyoe geutanyoe nyang ka trok keunoe, nyoe mayoritas geutanyoe nyang na keunoe. Kita adalah fakir, kita adalah miskin. Bahkan di antara geutanyoe nyoe karab 70% teungku aneuk yatim ataupun aneuk mutui. Nyang lôn teupeue, lam kawan, karena na lôn cerita-cerita. Teungku Haji Mursidi sendiri, usia 6 tahun, ibundanya pulang menghadap Allah. Hai gobnyan na geucerita, mungkin ureuëng laén nyang tameuduek-duek na sicerita. I gobnyan umu 6 thon, 7 thon geukeubah lé mak. Akhirnya, sekarang uroe nyoe na inoe dalam rantô nyang jiôh deungon keuluwarga. Peue na reuncana pakat meuiadoe ateueh ideh gampông keunoe? Han seb geutanyoe ureuëng meurantô. Ka seb teungku geutanyoe nyang udeb dalam rantô. Bék lé tatamah ureuëng barô. Lôn sabe lôn peugah, meukiban cara biya nyoe keu kujak keunoe. Lôn jak, lôn keubah aneuk yatim piatu wai pat di dayah. Ureuëng droe aneuk neuteupeue ata nyan mungken na neueu bak media. Kadang tina aneuk keumuen droe di dayah lôn. Nyang aneuk yatim piatu ataupun fakir miskin. Lôn peugah ka seb geutanyoe teungku lam rantô. Bék lé aneuk miet-aneuk miet lawét nyoe. Tanyoe watée tameurantô jameun mungken teujaga teuh. Nanggroe hana seuparah lagée nanggroe uroe nyoe. Keujahatan hana meubludak lagée meubludak uroe nyoe. Tapi meunyoe aneuk miet lawét nyoe rhot dalam rantô, hana tatu'oh bayang soe nyang akan jaga jih dalam rantô, dikarenakan dia tidak punya ilmu pendidikan apapun. Sikula hana, beuet hana. Maka, nyoe geutanyoe nyang ka na keunoe. Nyoe ka tamulai. Lôn beurharab meunyoe ideh gampông sabe lôn peugah. Adak bak Parangkasoe lôn peugah. Neutulông santôn aneuk yatim diat. Meuseu geutanyoe ureuëng majas. Geutanyoe inoe di majas. Ataupun lé geutanyoe nyang na papa laén perkumpulan-perkumpulan dalam daerah nyang sabe-sabe rantô teuh. Na aneuk yatim saudara geutanyoe inoe di dalam rantô. Artinya, ngon geutanyoe nyang tabeurangkat jameun sigoe tameurantô. Tapi, Allah Taala beukeuheundak ngon geutanyoe leubeh awai neuwoe. Akhirnya, gobnyan tinggai aneuk geuh lheueh udeb dalam rantô, yatim lom. Ilée gampông lôn peugah, meunyoe ideh gampông meunan lôn peugah, inoe leubeh beurhak untuk lôn peugah. Aneuk yatim nyang na inoe dalam kalangan geutanyoe, khususnya aneuk yatim Aceh ilée. Meunyoe dubnoe ramé geutanyoe teungku inoe, nyang na inoe bak pengajian perkumpulan majas, ci data keumbali siat aneuk nyoe nyang, aneuk yatim nyoe nyang na daripada kalangan masyarakat geutanyoe, khususnya inoe bak majas, maséng-maséng wilayah jaga aneuk yatim droe. Reuloh singoh, kon jih reuloh. Watée reuloh jih, man saboh nanggroe reuloh, mandum reuloh. Lôn ureuëng peusapat masalah lawét nyoe. Sehingga ilôn hana that seumangat lôn lé keu udeb meunoe meudeh hana seumangat lé. Nyang ka peugah lé ureuëng na program nyoe program jih. Meunyoe teukeudi ka brat that geupeugah lôn pura-pura deungoe galak lôn tan. Beugöt, nyoe modern takalon uroe-uroe malam. Lihat kenapa mereka menangis. Na nyang pakon imoe teuh. Hana tareumpok tanyong pakon ka klik nyoe. Hana tareumpok tanyong. Tapi ada yang dia rasakan yang beda dengan watée-watée yang lain. Aneuk yatim nyang dipeureulée teungku mendampingi perasaan. Watée ikalon aneuk-aneuk nyang na ma na ayah mantong, mungken imeulakée bak mak inan, tapi nyang paleng sakét bak aneuk yatim, até dihôi yah nyang hana geuwoe-woe, nyoe nyang cukup sakét. Hana péng teungku jeuet tamita, hana harta jeuet taharkat. Tapi meunyoe ayah ka geubeurangkat, kiban tahôi nyoe. Lôn pribadi watée teuingat lôn keu ayah lôn. Lôn jak bak adék almarhum ayah lôn. Lôn jak hôi bapak keu gobnyan. Padahai biasa lôn hôi cék ataupun lôn hôi apa. Tapi óh watée teuingat lôn keu almarhum ayah lôn, lôn jak u rumoh gobnyan. Lôn jak duek di sampéng gobnyan. Lôn jak éh dalam lumueng gobnyan. Saya merindukan orang tua laki-laki karena lôn juga aneuk yatim. Ya. Maka lé aneuk yatim, aneuk mutui, óh watée ikalon aneuk gob na yah hai, iji tanyong bak mak hai. Ha, gohlom teuntée ilakée péng sabe. Maka nyoe taci tangani tanyoe ubé-bé até, meunyoe tapeugah terlalu panjang untuk dibahas, terlalu panjang untuk geutanyoe berkomentar. Meunyoe neutanyong pakon brat that neujak karat bah nyan, ho nyang lôn jak ata-ata thon lôn peugah. Karena anak yatim nyoe adalah tempat di antara tempat sebab yang Allah Taala sebabkan untuk keampunan dosa bagi para pendosa. Tageusuek ulée aneuk yatim, neupeugét aju santunan bulanan inoe di Majas. Idéh Priok peugét di Priok, nyang di Cikupa peugét di Cikupa, nyang di Cibinong peugét di Cibinong, nyang di Bogor di Bogor. Pat-pat nyang na ureuëng geutanyoe. Nyoe uroe nyoe kadang habéh meurumpok teumandum meunreut. Tapi na perwakilan-perwakilan uroe nyoe. Neuciduek neumusyawarah, neudata si aneuk yatim droe dilée padum droe. Bék sampai awak nyoe udeb dalam rantau ngon mai nyang seorang janda nyang kehidupannya serba kekurangan. Anco tengok, nyan anco nyan umat Nabi Muhammad tu. Meureuloh jih brat masalah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Sudah cukup kita mengkhianati agama Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Wahai Muhammad, adakah engkau paham? Adakah engkau telah mengenal siapa yang membawa dusta dalam agama? Islam tidak akan pernah berjalan sesuai dengan harapan kalau seandainya para pengkhianat terus bergentayangan, kata Allah. Kalau kamu tidak mau menjadi pejuang, jangan jadikan dirimu sebagai pecundang. Kalau tidak mau berbuat, jangan berkhianat. Meunan teungku aturan udeb lam donya nyoe. Jadi bék saléng lé geutanyoe menyalahkan. Kadang-kadang na dawa dawi bacut sapat dalam rantau biasa. Nan tukon roh na meudawa, nyoe awak nyoe meudawa perasaan. Perasaan awaknyan hana aman. Watée awaknyan berontak, maka pemberontakan nyan akan geubalah lé Allah kepada geutanyoe nyang dewasa. Meupayah ka tameukab sabe keudroe-droe teuh. Panyang that teungku udeb nyoe, han deuh lagée takalon ngon mata ulée. Makanya jangan jauhkan diri geutanyoe daripada ilmu agama. Fazalikal ladzi yad'ul yatim. Rasulullah geuteumanyong, "Ya Allah, soe teuma pengkhianat dalam Islam?" Hana hebat tanyoe teungku dalam dunia nyoe. Hana hebat, peue teuma hebat that. Peue teuma nyang ka taandalkan geutanyoe. Hana treb meuninggai. Watée meuninggai lam kubu éh. Tapeugah barangkaban jeuet, reman barangkadub jeuet, malek mawöt. Hana geuturi kan syara ma geutanyoe. Aneuk buah geutanyoe malek mawöt. Sehingga geujak pilah-pilah masalah. Mungkar Nangkir. Gohlom trok tanyoe lam kubu 40 uroe 40 malam geupreh geutanyoe. Nyoe 40 uroe treuk tanyoe keuneuk meuninggai teumeuseu. Malek bukon Mungkar Nangkir ka geupreh bak teumpat tanyoe éh. Ka geuduek nyan. Siap untuk geueksekusi geutanyoe, peue teuma nyang ka lheueh geutanyoe peubuet. Makanya Allah neujaweueb, "Muhammad, meunyoe nyan tatanyong lé gata, soe teuma pengkhianat, fazalikal ladzi yad'ul yatim." Ureuëng nyang tiep-tiep boh aneuk yatim. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Ureuëng nyang hana meupeuduli deungon keuhidupan para fakir miskin. Na brat peurtanyaan nyan, brat. Bukti brat Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Tunggu saja, kata Allah. Hari ini mungkin tidak ada soalan. Mata aneuk yatim nyoe bunoe kan, hana soe teumanyong, hana buku. Bak meunan lé jih. Jih udeb lam donya Allah Taala, lagée jak droe ya ju, peue keu jih rusak, hana rusak. Tetapi jih nyoe singoh akan dilakée keuadilan bak Allah Taala. Watée dilakée keuadilan bak Allah Taala, dalam Al-Quran Allah uroe nyoe ka geupeuingat, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Akan Aku tanyakan pada kalian secara khusus. Toh kalian nyoe geutanyoe nyang na uroe nyoe. "Yas'alunaka 'anil yatama." Akan Aku tanyakan padamu tentang persoalan anak yatim yang ada dalam lingkaran hidupmu, wal masakin. Bagaimana engkau menyikapi, bagaimana engkau mendampingi perasaan para fakir miskin yang ada di dalam kehidupanmu. Uroe nyoe aneuk yatim nyoe meunan-meunan, ureueng gasien meunan-meunan. Hana masalah aku. Mau peudaleh-peudaleh nyoe hana peue-peue. Peudaleh keu boh nyoe, peudaleh keu boh jih. Meunyo idéh gampông, peudaleh keu ureueng nyoe, peudaleh keu ureueng jih. Tapi Allah Taala geupeugah, "Yas'alunaka," Aku tanyakan padamu. Mu itu siapa? Yang dimaksud dengan yas'alunaka? Keu lôn teumanyong bak gata, soe gata, beurangkasoe mantong nyang na jak u donya na peurtanyaan nyoe. Putra tajaweueb. Uroe kiamat singoh watée tadong di hadapan Allah, nyoe aneuk yatim nyoe meungadu bak Allah. Meunyoe rusak jih, reuloh jih, hana diibadat. Jih dalam tanggong jaweueb geutanyoe ramé-ramé. Geutanyong lé Allah. Toh jiran kah? Nyang toh ngon ayah kah? Nyang toh keuluwarga kah lam donya? Ipeutunyok lah geutanyoe-geutanyoe nyoe. Si pulan, si pulan, si pulan, si pulan, ya Allah. Geuhôi lé Allah Taala geusidang geutanyoe. Meutamah raya masalah ngon bah aneuk yatim, ngon bah ureueng gasien. Maka, lôn ateueh nama pribadi lôn. Nyoe lôn peubuet nyoe teungku. Neutem sambot lé ureueng droen, alhamdulillah. Andai kata hana ureueng nyang tem sambot, maka lôn akan berjalan semampu lôn. Karena saya yakin Al-Quran yang barusan kita baca itu juga berhadapan dengan masalah pribadi lôn. Allah akan geuteumanyong bak lôn deungoe. Putra na kapeubuet teuntang aneuk yatim na meukaleueng ngon kah watée kajak u Jawa. Na pat kujaweueb paleng ureueng. Ya Allah, ka lheueh lôn meurumpok, ya Allah. Na lôn meu'ah desya. Neupeugah lé Rasul droeneuh, geuyue geusuek bak ulée. Geuyue geusuek bak ulée, geuyue com bak talak. Na lôn peubuet, ya Allah. Paling tidak hari ini saya punya jawaban. Teukeudi meunyoe meuninggai kon treuk malam, én peurtanyaan nyoe bacut, walaupun han gleh, tapi na jawaban. Semoga nyang tapeugah nyoe teungku na peurhatian. Maka peusan lôn nyang peurtama, bak acara Maulid nyoe, bak acara memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 1443 Hijriah, di Meunasah Majas nyoe, aneuk yatim nyang ban tasantun nyoe, tolong jangan biarkan mereka hidup dalam keadaan liar. Jadi taji meupeutimang-peutimang baju-baju sapo, takumpol breueh lah. Karena pengajian tanyoe, pengajian, na pengajian mingguan padum-padum malam. Nyan sira jak beuna kas aneuk yatim. Jadi awak tamé seudeukah, hana payah le kok. Karena tapeugah rumoh. Tiga meurumpok 10 ribèe dah. Na ureueng beuet 50 droe. Mai 50 kali 10, kana 500. Bacut-bacut. 50 droe 500 ribèe. Sibuleuen tiga tasanton. Ureueng inong juga na beuet, mak-mak na beuet inoe meulasah uroe Minggu, lôn deungoe uroe Minggu ataupun meunyo salah lôn, lôn lakèe meu'ah. Ureueng droen sira neujak neumé breueh. Lagèe cara ilôn lôn peugah idéh gampông, nyoe berbagi cara pengalaman. Lôn yue mé breueh saboh reugam. Nyan sira gaék beuet uroe Jumat, mé breueh saboh reugam. Lôn peugah ilôn nyan deh neucok neujak neubeudôh neujak ék beuet, neucok breueh saboh reugam, neumé keunoe u balè, neumé keunoe u dayah. Neumé saboh reugam sapo mantong. Bèk neureugam dari rumoh sampai trok u balè, duroh bak jalan. Neucok breueh saboh reugam, neupasoe lam dompet, trok keunoe meulasah, trok keunoe u dayah taruwah. Ha, ruwah inan i balè. Na meurumpok breueh kadang-kadang 5 arè, 10 arè. Ka sép ilèe keu sigoe taguet. Bacut-bacut sapo. Nyoe breueh nyoe eunteuk akan tabagi sama rata. Ha, padum droe awak nyoe nyang ka tadata lé geutanyoe, breueh tabagi sama rata, péng tabagi sama rata. Paling tidak, walaupun tidak mencukupi, tapi kita telah hadir untuk peduli. Insya Allah. Ka, nyan meunan cit kepada Kak daerah-daerah nyang laén. Nibak uroe nyoe, lôn trok keunoe uroe Kamis. Luhu, luhu uroe Hamèh beurangkat idéh dari Jeunieb. Ka trép lôn teubiet di Jeunieb na meusigoe minggu. Ha, teubiet di dayah jak-jak woe Jeunieb Lhokseumawe, Jeunieb Lhokseumawe, karena mak ulôn tuan, ha, ulôn syiek ulôn tuan jak inong tamong rumoh sakét, maka kamoe ka keuh di rumoh sakét. Ha, lôn teubiet rumoh sakét, jak bak pengajian siat, beudôh woe lom rumoh sakét. Beurangkat keunoe kon dari Jeunieb, dari rumoh sakét. Ha, lôn lakèe idin bak mak, ha, lheueh neubri idin untuk beurangkat, lôn beudôh jak bacut-bacut acara malam Senin di Kuala Simpang. Lheueh acara di Kuala Simpang, lakèe idin bak ureueng Kuala Simpang, beudôh teubiet keunoe Medan. Brat bak jak kali nyoe. Hana mawoe ku ateueh mawoe beuruha. Nan duduek dubna brat pikiran. Nyoe kon meuteu'oh reman jak su sipeutô, kon bak ka trok Jawa ka su sipeutô kon. Tilop peunubuhan hana kutuboh lé. Nyan ban brat pikiran. Hai meunoe brat. Teungku Haji teuka geupeugah. Ban geukalon mak inan di rumoh sakét, hana geupeugah sapeue lé ju. Keuneuk tanyong inan, hai beurangkat, pajan tajak, jadeh tajak, hana sapeue jih tapeugah haba, hai kiban peugah haba. Ilôn sendiri ka tahu lôn. Hai nyang nan ureueng syiek. Sakét neupih brat bacut. Lôn tanyong kiban nyoe. Hom bak droe na biar. Tajak pih jeuet. Hana pih jeuet. Ilôn ngon ureueng droe ka lheueh lôn meujanji. Nyoe lôn beurangkat keunoe. Korban perasaan hana kutu'oh peugah. Na brat na biar bak neujak keunoe. Hana, brat that han, tapi ma ku rumoh sakét ku kuba. Brat that na. I ureueng droe nyang sakét mak dari gampông neubeudôh neuwoe kan? Dari inoe neubeudôh neuwoe gampông, nyang sakét mak ni. Ilôn ku kubah ma rumoh sakét keunoe jauh aku jak. Pakon? Nyoe kon lôn jak curhat. Lôn peugah bacut keu peujuangan. Makna jih, Nabi neupeugah nyoe uroe nyoe tapeugah Maulid Nabi. Inti nyang lôn mat uroe nyoe, Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajmain." Tidak sempurna iman kamu kalau masih ada dalam hatimu yang lebih engkau cintai selain daripada diriku. Nyan hana sempurna iman bèk. Nabi neupeugah, "Meunyoe na laén nyang leubeh kasayang daripada lôn, uroe kiamat bèk meurumpok ngon lôn," geupeugah Nabi. Manusia-manusia yang bisa bertemu dengan Rasulullah nanti pada hari kiamat tanpa ada persoalan apa-apa adalah mereka yang hatinya tulus lillah dan kepada Rasulnya, yaitu kepada Baginda Muhammad. Nabi neupeugah, "Hana iman gata meunyoe na laén dalam até gata seulaén lôn." Neutanyong lé sahabat, "Peue nyang laén nyan, ya Rasulullah?" "Min nafsih." Meunyoe leubeh meuhai nyawöng droe keu ngon lôn, soe sayang keu nyawöng ngon keu lôn, geutanyong Nabi. Tajaweueb, "Sayang lôn keu nyawöng, ya Rasulullah." Ah, hana iman droe. Artinya, kita tidak mau mengorbankan demi Rasulillah. Meunyoe Rasulullah dalam keadaan meukarat, meuseue, adakah kita mau berdiri di hadapan Rasulullah, göt maté geutanyoe ngon luka tuboh Rasulullah? Tatem tanyoe lagèe nyoe? Tatem, meuiman. Oleh nyan, yang kedua, wa malih. Awai geuseubut harta, hana meuiman gata, meunyoe harta gata leubeh tasayang lé gata dibandeng lôn. Pakon awai geupeugah harta, na meudeh kan bak awai ma ngon yah dilèe. Nyoe neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi." Le ureueng nunggu mama geupake gara-gara bak harta. Nyan ban ateueh donya gubeh hana mo. Dai tanyoe nyoe takubah peue nyang na i gampông kan karena nyan cit. Hai ditangieng idéh i gampông nyan, ho nyang tangieng bina tieng paneuk mandum. Tapiké idéh gampông. Putra nyang tangieng kon. Tabeudôh tajak takeuneuk, poh na sayang teukemak. Sayang. Hana sayang keu ayah teuh, sayang. Hana sayang keu, tetapi karena nyoe kebutuhan. Nabi neupeugah, "Soe sayang keu hareuta ngon keu lôn." Nyoe uroe nyoe Nabi neulakée abéh ôk bak geutanyoe meuseu, meunyoe mantong droe geuh, hai. Geulantoe kajok keu lôn, kajok keu aneuk lôn mantong hanjeuet. Bék kajok le, kajok bacut hanjeuet. Arti sayang walidihi. Meunyoe gata leubeh tasayang keu aneuk ngon keu lôn, hana iman gata. Wa walidihi, dan meunyoe gata leubeh tasayang keu ureuëng syik gata dibandeng lôn, hana iman gata. Ilôn lôn amalkan, lôn peugah bak ma lôn, "Ma, nyoe lôn jak kan hana sayang lôn keu droeneuh, Ma. Tapi karena lôn cukup sayang lôn keu droeneuh, hana ureuëng syik ku laén keucuali droeneuh tinggai di droeneuh, makanya lôn jak, Ma." Geudeungoe ma lôn. Nyang mata geumeuleng-leng nyoe-nyoe göt. Nyoe lôn jak nyoe mak panggilan. Ha, panggilan jiwa. Karena tugas. Kan hana lôn sayang keu droeneuh, Mak. Lôn cukup sayang lôn keu Rasulullah. Tapi hana lôn tuoh peugah dan hana lôn tuoh peubuet. Idroeneuh mak na sayang keu Rasulullah, keu Nabi Muhammad. Neuklik hai kiban hana tasayang keu Rasulullah. Karena lôn sayang keu Rasulullah, Mak. Idroeneuh pih na sayang keu Rasulullah. Bék rôh geutanyoe, Mak, ureuëng sayang keu manusia dibandingkan dengan Rasulullah. Idroeneuh neupeuidin lôn keu lôn jak karena cinta droeneuh keu Rasulullah. Ilôn pih lôn jak karena cinta lôn keu Rasulullah. Neukheun lé mak lôn, meunyoe ka neujak, jeuet cit neubi rida sikrek keu lôn. Lôn keubah lah rida. Nah, mita rida laén, dah siat keunoe, hai peue ngon talimbon-limbon lam tô. Lakée geuh nyan, beudôh ju. Trok Medan seumayang Isya. Até lôn treun na silop. Lheueh seumayang Isya, ék mantong. Peurasaan lôn han kutamong rumoh. Lôn keubah silop ileuwang, wéh mantong trok Medan katan silop. Meuleumpah sakét. Seutôt ho silop, dudoe tinggai ku. Oh, silop lôn di Sabah tinggai. Pakon jiôh na tinggai geutanyoe lé ureuëng nyoe? Geutanyoe lé kuat jilumu ka trok ibai. Pakon jiôh na tinggai dia? Nyan keu nyan. Nyoe keuneuk peugah na susah, hana keuneuk peugah. Tapi nyoe kan teupeu susah. Lôn tôb-tôb masalah hana lôn peuleumah-peuleumah. Lôn ék mantong, lôn buka pintoe mantong, lôn tamong u dalam, silop i luwa kusuet. Tôb pintoe mantong lôn peugah bak ureuëng nyoe, ka jeuet tajak keunoe, ka dia. Hana tinggai teupeu. Hana. Hana kuthèe, hana silop bagi. Nyan ban jawai. Alhamdulillah nyoe ka trok keunoe. Ha, nyoe trok teukeunong keunoe adalah silaturahmi dia teupeu, tameuduek-duek, tameugah-peugah haba. Dengan cerita geutanyoe memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artian, dalam artian, peue treuk faedah memperingati Maulid. Memperingati Maulid nyoe le that makna. Nyoe watée tanyoe singkat. Poh padum ya tadi? Poh 2? Boleh. Jam nyoe gata meudeh ya. Deh karab weh menteri lé. Meunyoe tanyoe peugah taperingati Maulid Nabi, le that peue teungku nyang payah tapeugah. Sabab hana lahé sapeue meunyoe hana lahé Nabi Muhammad. Nyoe bah. Berbicara tentang Maulidan Rasul, memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti kita membicarakan persoalan besar. Dan ini persoalan tidak akan pernah selesai siapa pun yang membahasnya, kecuali hanya Allah dan Rasul-Nya yang bisa membicarakan dengan selengkap-lengkapnya. Nyang kon Allah, nyang kon Nabi, hana mungkin habéh geupeugah. Teukeudi geutu'oh peugah, han sép umu geuh. Teukeudi leubeh umu, hana geuteupeue peugah. Teukeudi sép umu, ék geupeugah. Habéh untuk geupeubuet. Nyang lahé ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Maka kalau hari ini kita bertanya, dari sekian lama perjalanan dunia, setelah Allah menciptakan Adam dan Siti Hawa, dengan kehendak Allah, Neupeuseubab lé Allah Taala untuk na manusia dalam dunia nyoe sebagai khalifah. Allah Taala peutreun Nabi Adam ngon Siti Hawa keunoe dunia. Geupeujak Nabi Adam deungon Siti Hawa keunoe dunia disebabkan dengan memakan buah khuldi. Itu cuma sebab. Yang jelas, meunyoe hana neupeuseubab intan nyan lé Allah Taala, inan nyang geucok seubab lé Allah. Hana meucéh nyan, tapi ngon nyan geupeugöt. Troklah Nabi Adam keunoe dunia dan na geutanyoe inoe dalam dunia. Dari Nabi Adam phon, nyang mita peugah ata nyan pih cukup banyak. Nah, dia tak peugah nyoe ata nyang mulod nyoe teumeu. Lheueh trok Nabi Adam meugantoe-gantoe rasul dalam dunia nyoe, leubeh kurang nyang teucatat dalam hadis-hadis Rasulillah nyang ka lheueh neubicarakan oleh Rasulillah beserta sahabat watée neuteumanyong jameun, dan daripada haba ulama-ulama nyang sahih, 313 droe Rasulullah dari Nabi Adam trok bak Nabi Muhammad, 313 droe nyan peundapat nyang kuat. Na nyang peugah 314, na nyang peugah 315, na nyang peugah 317 dan selanjutnya. Nyan rasul. Meunyoe nabi, lagée nyang ka biasa tadeungoe-deungoe lé geutanyoe, bahkan almarhum, sana, Teungku Haji Munwar Hai, maya-maya lôn murit. Na geukheun lagu saboh. Jumlah nabi sikati 204.000. 124.000 droe nabi. Meunyoe rasul, berarti rangkap nabi. Akhirnya Allah Taala mendatangkan nabi penutup, khatamin nabi, Nabi Muhammad. Mungkin kita boleh bertanya dan na hak untuk teumanyong. Peue lé Allah Taala? Kenapa mesti Allah Taala membangkitkan Muhammad ibni Abdillah menjadi rasul, penutup daripada para nabi-nabi? Adakah belum cukup? 300 sekian droe rasul nyang ka lheueh neuangkat lé Allah Taala, nyang ka lheueh neupeutreun wahyu melalui malaikat Jibril, adakah belum cukup dari ratusan para rasul-rasul yang telah Allah Taala utuskan ke dunia? Keupeue lahé Nabi Muhammad? Mah hana peue-peue dak teumanyong na. Hana. Sabab nyan pertanyaan nyan na jawaban. Dan jawaban ka na takarang lé geutanyoe, ka lheueh na lam Quran. Dan peunteng tapeugét acara maulid walaupun uroe nyoe ramé. Ka ramé ureuëng peugah. Ha, peugét maulid pulan, peugét maulid pulen, peugét meunoe, peugét meudeh, bid'ah nyoe, bid'ah jih. Nyang peugah-peugah aju. Geutanyoe hana peureulée tameudawa. Tameudawa sabe-sabe Islam nyang reuloh kon ureuëng meudawa, Islam nyang reuloh. Geumupake ma ngon yah lam rumoh, nyang reuloh kon ma ngon yah. Nyan lheueh geumupake ma ngon yah, geujak saboh saho, nyang reuloh kon ma ngon yah. Gobnyan teuka reuloh, peugah-peugah. Nyan hana reuloh, hana geudawa. Hana geumupake. Nyang reuloh adalah rumoh. Watée geukheun reuloh rumoh, reuloh lambang keuhidupan. Reuloh aneuk, reuloh keuluwarga, ha, reuloh alamat, reuloh tujuan udeb. Maka hana sepakat di dalam perjalanan. Maka tameudoa bak Allah Taala kepada ureuëng-ureuëng nyang komplain-komplain. Ya peugah maulid hanjeuet, bid'ah nyoe, bid'ah jih. Ha, hana bak masa Nabi, Nabi hana geupeugét maulid droe geuh. Nabi hana geutam geuperingati maulid. Peue pasai tanyoe tapeugét peringati maulid? Ka tajak peuna-peuna agama. Putra peugah nyan, tapi jiteupeue. Ha, tahu peugah Nabi hana geupeugét maulid. Tanyoe tapeugét maulid di thon tiga, Rasulullah 3 minggu tiga. Nyan meunyoe nyang ngon buet. Nyang ngon buet nyang geupeugah Nabi. Tapi meunyoe tapeugah trang barô lupa teatri. Nabi tiep uroe Senin neupuasa. Nyang puasa tiep Senin phon pertama sekali Nabi Muhammad. Geutanyong lé sahabat, "Rasulullah neupuasa droeneuh nyoe?" "Nyoe." "Nyang keu kamoe ngieng tiep uroe Senin droeneuh hi neupuasa." "Kon hi memang lôn puasa," neupeugah Rasulullah. "Pakon Rasulullah droeneuh puasa uroe Senin hana neupeugah bak kamoe kok?" "Lôn syukuri nikmat Allah, karena Allah neupeulahé lôn u dunia bak uroe Senin, maka saya mensyukuri nikmat Allah dengan cara berpuasa setiap Isnin." Na goe puasa, na goe geuingat maulid keuh. Nabi teuingat keu uroe Senin nyan uroe lahé keuh. Nah, dan geutanyoe Bèk treuk lahé uroe Minggu, di uroe Minggu puasa, kon Nabi nyoe. Nah, tanyoe teutap bak Senin ni. Senin Kamis. Na neupeubuet lé Nabi dan na alasan-alasan nyang laén. Nyang taneuk peugah memperingati Maulid, kita ingin membicarakan kembali apa saja yang terlahirkan dengan sebab kelahiran Nabi Muhammad. Nyoe nyang penting. Sigohlom tapeugah hana nyang, karena nyoe ka tatamong dalam asbab. Lôn ucapkan mandum kepada pribadi lôn dan keu ureuëng droeneuh, marhaban ya ibadallah biwasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai para hamba Allah, laki dan perempuan. Kita hadir ke sini pada hari ini. Alasannya, kenapa engkau hadir kemari? Kenapa engkau hadir ke sini? Liwasiati Rasulillah. Nyoe tajak keunoe teungku karena wasiet Nabi. Peue nyang neuwasiet lé Nabi, ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé wasiat, sambong silaturahmi. Peubuet droe jak keunoe uroe nyoe untuk bersilaturahmi? Nyo, alhamdulillah. Tanyoe ureuëng peubuet wasiet Nabi. Peubuet droe neujak keunoe uroe nyoe, na acara santunan aneuk yatim. Lôn keuneuk jak kalon aneuk yatim kiban keuhidupan. Meulihat wajah aneuk yatim mantong geubri pahala lé Allah. Nyan gohlom tageusuek bak ulée. Ureuëng nyang tem-tem geusuek geupeuamphon desya lé Allah. Ilôn lôn peugah bunoe, droe lôn manusia le desya. Nyang keujeuet, lôn yakin, karena Nabi ka lheueh peugah, ureuëng nyang peumulia aneuk yatim geusuek ulée aneuk yatim geupeuamphon desya lé Allah. Nyang keujeuet hana kudong-dong. Watée Abi Hu sagai lam donya nyoe. Ho nyang lôn jak aneuk yatim nyan kuseutôi. Sabab lôn neuk seumayang sunat meuribée-ribée rakaat hai. Lôn neuk puasa sunat tieb-tieb uroe hana mampu. Lôn keuneuk meuseudeukah meujuta-juta, hana ka hana péng lôn. Lôn keuneuk jak peugöt masjid saboh sidroe lôn hana biaya. Tapi Allah sudah menjanjikan keampunan melalui Baginda Muhammad bak aneuk-aneuk intan berlian dan permata nyoe. Makanya taci coba. Keupeue tajak tasantun aneuk yatim, ilôn peureulée beuamphon desya keu beutôi. Peue neujak keunoe? Karena Nabi neuyue peutimang aneuk yatim. Peue neujak keunoe? It'am. Berbagi makanan dengan para fakir miskin dan jamé-jamé. Tadhiyafah. Droeneuh panitia, neutem meureuôh reuah uroe nyoe. Pakon? Lidhiyafah. Karena memuliakan para tamu. Ini amanah siapa? Amanah Rasulillah. Nabi neupeugah, geuyue peumulia jamé. Dan yang paling penting, nyang neuwasiet lé Nabi, lagée neupeugah lé Abi Sa'id Al-Khudri, watée meurumpok deungon ureuëng nyang jak beuet, ureuëng nyang jak bak majeulis, Abi Sa'id Khudri, sahabat Nabi, neupeugah, "Marhaban liwasiati Rasulillah, selamat datang. Kita datang kemari sama-sama kita telah menerima wasiat Nabi Muhammad." Nabi neupeugah bak geutanyoe, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Meunyoe tawoe bak thot lom, pakon Allah geupeulahé Nabi Muhammad? Nyoe keupada mandum abang-abang, ulôn tuan, ataupun adék-adék nyang leubeh ubit umu bak ulôn tuan. Meunyoe tatanyong pakon geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah, Allah geuneuk peulahé seumayang limong watée. Nyoe ka habéh, beu treuk sagai. Beu treuk sagai ka tapeugah nyoe. Nyoe uroe nyoe tapeugah maulid. Tuboh maulid, maulid Nabi Muhammad. Kita semua mengakui Muhammad telah dilahirkan. Muhammad adalah Rasul Tuhan. Muhammad adalah Rasulullah. Muhammad adalah utusan Allah. Kelahiran Nabi Muhammad, kehadiran Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Allah Taala geupeulahé Nabi Muhammad ngat jeuet keu rahmat, kon sekedar. Kehadiran Nabi Muhammad bukan untuk merusak keadaan, tapi kehadiran Nabi Muhammad ke dunia adalah untuk memberi perlindungan. Bukan hanya sekedar bagi manusia yang mengucap dua kalimah syahadat. Alangkah sangat-sangat durhaka mereka yang ada di luar syahadah yang selalu saja memvonis umat Islam, orang beriman, dengan tuduhan macam-macam, radikal lah, teroris, dan lain sebagainya. Tapi nyang kubé buet hai syedara meutuwah, ngon lahé Nabi Muhammad, jangankan ureuëng nyang beriman selamat kehidupan, kafé sendiri terselamatkan dengan lahé Nabi Muhammad. Lakum dinukum waliyadin nyan sapeue aturan? Aturan Allah melalui Rasulullah. Pajan dalam Islam geuyue benci kepada orang yang di luar Islam? Tak ada. Pernah. Awaknyan. Awaknyan, hai awaknyan, peue tapeugah mana awaknyan, di awaknyan. Nah. Peudaleh meunoe, peudaleh meudeh. Peugah lagée nyoe, peugah lagée jih. 'Oh watée mantong tasaba. Alhamdulillah. Tapi singoh bék sampai singoh bermasalah. Bermasalah, hai bermasalah ni. Watée ka trok bak masalah. Maka dalam Islam, lahé Nabi Muhammad, Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah kon keu ureuëng Arab. Tapi Allah Taala neupeulahé Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan wa kafatan linnas, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas." Hana lôn peulahé gata u donya Muhammad, keucuali dakwah gata, risalah gata akan berlaku bagi semua manusia yang ada dalam dunia. Salah. Meunyoe awak Yahudi peugah, hana rôh awaknyan dalam dakwah Nabi. Lheueh lahé Nabi Muhammad lahé aturan. Nyang peugét HAM soe? Nabi Muhammad. Kon Yahudi peugét HAM. Kon Amerika. Meunyoe dai jih HAM. Nyang peugét HAM Rasulullah. Watée teujadi peperangan pertama, Nabi neupeugét pengumuman, "Lindungi kaum perempuan. Lindungi anak-anak. Jangan sakiti orang tua, karena mereka tidak akan pernah mampu menyakiti agama Allah." Nyoe geutanyoe tameurusan uroe nyoe, tameurô-rô darah ngon awak reuloh syahadat, ngon ureuëng-ureuëng, ngon manusia-manusia nyang mensyirikkan Allah. Ureuëng lanjut usia, tinggalkan mereka, amankan mereka. Sigohlom peugét peperangan, nyan ureuëng inong geukeubah bak saboh teumpat, aneuk miet keubah bak saboh teumpat, ureuëng tuha keubah bak saboh teumpat, muprang sabe-sabe muda. Keucuali ureuëng tuha nyang gak peutiga-peutiga droe geuh. Nah, gak mat-mat, gak mat-mat aneuk peusoe bleuet. Óh watée geujeungeut, gobnyan ipo u likot. Ha, nyan nyoe, nyan jeuet teupuak geupeugah. Hana geuthée droe keu tuha. Nabi nyang peugét aturan. Dan kon i donya tok teungku meurumpok rahmat, meurumpok peurlindungan ngon lahé Nabi Muhammad. Uroe nyoe kafé dibenci Rasulullah, tapi nyang memberi jaminan pembukaan persidangan mahkamah Yaumul Qadha, Yaumul Fadha pada hari kiamat. Lagée nyang ka biasa tadeungoe-deungoe dalam pengajian, Nabi tanyoe, Nabi Muhammad lah nyang bersembah sujud di hadapan Allah deungon bak uroe kiamat untuk geuyue buka persidangan. Kafé-kafé teungku meurumpok keuringanan. Hai peue keuringanan? Hana treb that duek lam padang mahsyar. Geubuka sidang lé Allah. Man awai geubuka sidang, awai putôh, awai putôh, awai rôh. Rôh lam syeuruga, rôh lam nuraka. Nabi geutanyoe nyang jak meungadu bak Allah. Hana imat rekom laén teungku bak uroe kiamat. Nyang na rekom bak uroe kiamat, tok rekom Rasulullah. Na lam Quran nyan biya, na ka peugah that, "Inna a'tainakal kautsar." Nyan ata nyang na bak uroe kiamat nyan. Oleh nyan, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda," bak surat Wadduha, bak surat Ad-Duha, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Muhammad, apapun yang engkau lakukan pada hari ini, aku izinkan bagimu, wahai Muhammad, berikan syafaatmu kepada orang-orang yang engkau sayang. Aku sebagai Tuhanmu mengizinkan apa yang engkau lakukan. Lôn peuizin, Muhammad. Tok Rasulullah nyang udeb, nyang udeb punani laporan deungoe, nyang udeb proposal, teupeue proposal. Rekom Nabi Muhammad deungoe nyang udeb. Lahé Nabi Muhammad tanyoe taakui bukti jih tapeugét maulid. Di mana-mana na ureuëng Aceh ataupun ureuëng-ureuëng laén. Cuma geutanyoe ureuëng Aceh treb mulod. Karena ka lagée nyoe geupeugét adat lé nèk tajameun. Pakon hana geupeusigoe maulid uroe 12 Rabiul Awal? Tanyoe ureuëng Aceh, pat-pat nyang tinggai ureuëng Aceh, trok 4 buleuen maulid. Nyoe supaya bék mubazir. Nyang cok keuputosan nyoe kon sigampang baroesa. Nyang keujeuet idéh gampông na aneuk maya ipeugah haba bacut-bacut, ipeugah haba ikèe-kèe sapeue rot peureumeun that. Nah, ka hanjeuet mulod ka bid'ah, teupeurintah. Awak peugah-peugah nyan, aneuk miet han sép leulahé. Paléng beutôi. Na keunong seutép peuté maya nyan tujoh goe. Man teuka rayeuk ka jawai keudroe. Na nyang laén lom peugah nyoe hanjeuet, nyoe hanjeuet jih tu. Teuka peurintah. Teuweuh-weuh di. Na rhot layun. Ya, na rhot layun di mantong, di mantong di. Hana geureumpok urot. Hingga keunong ulée di blah. Gah ba kèe-kèe teupeu. Sultan Iskandar Muda bermusyawarah dengan Syiah Kuala, akhirnya lahirlah fatwa, na maulid bak geutanyoe meunyoe idéh gampông peuet buleuen, sehingga dak lam rantau, nyoe tanyoe nyoe ka mulod, mulod ujong. Nah, hai peue, nyoe ka Jumadil Akhir. Geupeugét lagée nyoe hana geupeusigoe uroe 12 sabab mandum ureuëng ka meukanon maulid, bék mubazir. Meunyoe uroe 12 mandum tameukanuri hana sapeue ju. Tujuan meukhanduri dan bagi makanan kepada sesama keluarga, sesama saudara. Ma meunyoe inoe maulid, uroe nyoe inoe maulid, pat laén pih uroe nyoe, mandum uroe nyoe. Nyan keuh lheueh buet maséng-maséng ureuëng nyang meukhanduri keucewa, hana habéh khanduri. Geupeugét lah bacut-bacut. Ya, geupeugét bacut-bacut, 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 sampai deungon habéh. Peuet buleuen geuatô. Pat nyang na ureuëng Aceh, bak geutanyoe sagai nyang na meunoe-meunoe. Ha, nyang ka jeuet ureuëng Aceh nyan, haba-haba keunan adat bak Po Teu Meuruhum, huköm bak Syiah Kuala. Ha, kanun bak Putroe Phang, reusam bak Laksamana. Nyan haba jameun nyan memang hana geutuka-tuka, lagée haba baroe jih. Seiring dengan perjalanan zaman, maka datanglah manusia-manusia yang salah kaprah, yang ingin tampil beda. Akhirnya dia berbicara yang bertentangan dengan haba-haba yang ka lheueh geupeugah lé ulama-ulama jameun. Meunyoe baroe jih masa Iskandar Muda, geukhanduri maulid 12 uroe 12 malam. Nyan dari 1 Rabiul Awal khanduri Kutaraja. Ubena raja-raja nyang na nyang tunduk kepada Aceh Darussalam, geuundang mandum. Nyoe uroe nyoe geupreh meuteue ureuëng Aceh Pidie. Singoh geupreh ureuëng Kutacane, nyan sira jak mé keubeue droe. Mé keubeue aju nyan, mé keubeue, mé Kutaraja. Uroe 12 Rabiul Awal barô geukhanduri lé raja. Lheueh geukhanduri lé raja uroe 12 Rabiul Awal, barô geupeugah pengumuman. Nyoe ureuëng droe tuwoe u gampông, neumusyawarah deungon bansa, neumusyawarah deungon masyarakat, neupeugét adat beusesuai deungon agama, artinya neumeukhanduri-khanduri, tapeuingat uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuan geutanyoe tapeugét maulid untuk menghadirkan di ateueh peurintah Allah lahé aturan yang sebenarnya. Tidak ada perpecahan. Muhammad itu adalah lambang persatuan. Siapa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad adalah lambang persatuan. Nabi Muhammad adalah suri teladan yang tepat bagi orang-orang yang mencari keselamatan, baik di dunia dan di akhirat. Kapan kita bisa selamat dengan menteladankan Muhammad? Di saat kita masih berada dalam dunia. Dan siapa yang sanggup menteladankan Muhammad? Hana mandum ureuëng teungku ék seutôt Nabi Muhammad. Nyoe meunyoe bak peugét maulid, na péng baju-baju teupeu. Tapi até pakai ék beuet tu hana pakai mandum. Kema. Hai pula kema mata peugah dana. Ma, ma, hati biah namo. Eh? Meunyoe pakai khanduri maulid, ground. Nah, ureuëng Aceh hai keujak peugah meulasah, sampai peugah seumayang. Teuma meunoe cok phala bak gob seumayang. Na ureuëng peugah, ka hana taseumayang droe peugah meulasah. Nyan di seumayang ureuëng laén, nanti meulasah geutanyoe, na di phala dia macam. Man dalla alal khairi keunan. Geutanyoe ureuëng Aceh nyan na pangkai di gampông baju-baju teupeu. Na keujak hék that dekat ureuëng rantau. Tidak pakai itu, ada itu ya. Beuet kuah ikan. Hai beuet malam nyoe. Ilong kujak keunoe kon bak beuet. Nyoe teungoh kumita péng. Watèe ka na péng, peue tabeuet inoe lam tau. Lôn puwoe gampông kubu idéh lom. Ha, nyoe kuteubiet idéh, kujak keunoe kumita péng. Bèk kaya pakat-pakat beuet nyang kon-kon buet ikah. Ha. Meunyoe beuet peubuet keunoe, kaya woe gampông keunoe. Na ureueng beuhe geutôi lagèe nyan. Nyan salah. Na rayeuk salah, salah sat. Salah-salah nyan bak tamarit-marit lagèe nyan, peue han geutueng lé keu haba Allah nyan. Karena Nabi na neupeugah, peue neupeugah lé Nabi dalam saboh hadis, "Iza aradallahu bi 'abdin khairan fa basaruhu ala uyubin nafsi." Ureueng nyang ubé buet, nyoe tapeugah tanyoe Maulid Nabi. Ngon sabab lahé Nabi, lahé aturan, lahé haba. Nabi neupeugah, tanda-tanda ureueng göt nyang ka geupeugöt keupada hamba Allah, maka alamat ureueng nyan seulama udeb dalam dunia, fa basaruhu ala uyubin nafsi. Kita tidak pernah berani mengatakan kita lebih baik daripada orang lain. Nyan ngon sabab tajak beuet, jak beuet. Halo. Nah, jadi, ngon gara-gara tajak beuet, ngon sabe-sabe dalam neubeuet, ureueng göt ngon gara-gara jak beuet. Watèe ka biet göt geutanyoe ngon tabeuet, maka akan lumah dalam até geutanyoe. Kita adalah orang yang paling lemah di antara ureueng nyang laén. Sehingga han tajeuet piôh ngon jak beuet. Han tajeuet piôh bak beuet, meunyoe taulang lom. Nyoe geutanyoe nyoe tapeugöt Maulid Nabi. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, treun ayat. Deungoe beugöt. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé ayat. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Wahai orang-orang yang telah beriman, bersatulah kalian. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Geuyue mumat-mat, geuyue mubantu-bantu, geuyue meujaga-jaga, geuyue glam gaki dalam tanoh, pet mata kab igoe. Seurah droe bak Allah Taala. Agama ngon adat bèk meutuka. Cara jih bagi, nyan keuh payah tameujaga-jaga. Soe teurimong ayat nyoe? Rasulullah. Nabi neuteurimong peurintah dari Allah Taala di ateueh beurita, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Wajéb geutanyoe na dalam persatuan dan kesatuan. "Wa la tafarraqu." Allah melarang kalian dalam perpecahan. Nyoe ureueng nyang peugah Maulid Nabi. Na taakui tanyoe lahé Nabi Muhammad? Lôn akui. Pat bukti droeneuh akui lahé Nabi Muhammad? Uroe nyoe kupeugöt Maulid. Bunoe lôn yue meudike ureueng. Dan geutanyoe nyang tapeubuet nyoe karena lahé Nabi Muhammad. Jangan kita membuat pengakuan setengah-setengah. Jadi, sapa teujong bak mangat geutanyoe mantong. Lahé Nabi Muhammad, lahé aturan, lahé persatuan. Kiban cara persatuan nyoe sampai lahé? Han berjalan persatuan dan kesatuan, han meuaté geutanyoe saboh até dalam dunia nyoe, kecuali teungku iman dan Islam nyang takeubah dalam badan. Tapi meunyoe na hal nyang laén, teungku teutap karu. Ka lheueh geupeugah lé Saidina Umar jameun, "Geutanyoe hana dawa seubeutôi jih. Tuhan sidroe." Nyoe hana soe peugah dua droe bak Saidina Umar. Kita sepakat, Allah satu. Kita sepakat, Muhammad Rasul Tuhan. Rasul Tuhan. Al-Quran adalah pedoman. Man pakon si sengketa rata sagoe? Geujaweueb lé Saidina Umar, "Dawa uroe nyoe kon masalah dawa dua droe Tuhan, kon dawa Nabi Muhammad nyan kon rasul, kon dawa Al-Quran salah, putra si dawa masalah atau dunia." Nyang keuina dawa bacut-bacut sapat. Watée tameudeb lé geutanyoe kon lagée udeb nyang geuyue lé Nabi, terbukti dalam kehidupan geutanyoe, kita akan hidup dalam keadaan susah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa pun yang telah hadir ke dunia, kita semua kepingin hidup bahagia. Nyang tanyoe tateubiet idéh gampông nunggu tajak keunoe, ya mita udeb seunang, walaupun trok keunoe meutamah susah. Mak teuwoe gampông hai hi seunang, teutrok keunoe ka meuulat lom. Nyan ureueng di gampông ka geubileueng-bileueng thon keunoe. Ha. Trép dayah meurantau. Hai na keuh. Ha. Tiga karu uroe nyan. Oh, berarti nyan tiga karu uroe nyan ka 17 thon. Ha, tiga ngon damé. Tiga 17 thon. Ha, nyan ka geubileueng lé ureueng gampông. Tanyoe gampông na tawoe. Na woe tiga goe nunggu gampông bèk udép lam rantau. Bèk lam rantau tabi-tabi. Le ka meutamah di gampông tutoe ka dua-dua boh. Nah, tutoe peurada nyoe ka dua boh. Nyang kai gampông Musa nyoe ka tamah tutoe saboh le ka keumajuan. Nyang hana na woe ka jeuet angén ka meutamah. Jurông le ka meutamah. Mungkin di woe gampông nyoe na jurông di gampông droeneuh, nyang jurông nyan até droeneuh jak jameun gohlom na. Ha, nyan nyang na keumajuan ilèe. Ha, keu masalah nyang laén nyan hana gampông lôn. Nyang taneuk peugah hai teungku tuah, makna lôn yue woe gampông. Neucit tanyong idéh gampông peue teuma peusoalan. Sehingga ilôn hana yo lôn sagai-sagai, hana malèe lôn beuo. Pat nyang lôn duek meunyoe teukeudi acara lagèe nyoe, teutap lôn hue célék. Ma uroe nyoe biya hana neuhue, hue-hue siat treuk. Kupeugah lé bupah ngon toh jok. Nah, meunyoe teukeudi lheueh kupeugah pah hana neujok, nyan pah nyang kudong kupeugah rot gampông. Oto sikana dum awak lakèe dam beutôi nyoe kan. Kupeuleumah bak syaran rot keudeh, kriet meudai gampông. Keupeue neupéng nyan Nabi nyan? Kan keuneuk yatim lôn kupeusoe-soe keudeh, hana kuhue céléng lom keuneuk yatim nyan. Tapi lôn hue céléng lagèe nyoe. Droen juga neuteupeue. Nyoe di antara nyang teungoh tatangani lagèe nyoe. Na nyang sumbangan dari ureueng droen. Watèe lôn jak thon nyang ka u likot, alhamdulillah, na rumoh keupada program BMU Peduli Sosial Bersama nyang neujok lé ureueng Aceh inoe di Pulau Jawa. Rumoh seudeurhana, lapan boh, deungon hareuga rumoh 30 juta. Saboh rumoh bian beureuet, kon rumoh syedara lôn. Artinya kon saudara-saudara, tapi innamal mu'minuna ikhwah, rumoh sesama ureueng beriman. Cukup jai mantong buku taceurita, teuma ureueng droen pih teupeue. Meuribèe boh rumoh Aceh. Nyoe teungoh musém ujeuen lagèe nyoe, ngon plastik teungoh geulimbong. Mantong na foto ipa bak HP lôn, mantong udép geupeu ureueng nyan. Ban mantong tajok rumoh. Ngon plastik geulimbong minék nyan. Lôn tanyong ilôn, kiban cara nek droeneuh neulimbong 'oh watèe ujeuen? Ngon peue neulimbong, peue doa neubaca sampai hana bulut lam ujeuen? Geukheun, boh pané bulut tu teungku. Hana geuturi lôn nyan. Boh pané bulut teungku. Nyoe ngon nyoe talimbong. Ngon plastik geusuet lam umpang baja. Pai keujadian nyan biya ipeurlap. Rumoh keupadub, meunyo hana salah lôn, rumoh nyang keu-52. Pané péng, nyoe keumeunurot lôn hue céléng. Meureumpok idéh 2 juta, meureumpok i gampông jih 3 juta, meureumpok bak gampông jih 500 ribèe, dub-dub nyang meureumpok. Peusapat, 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 watèe ka meusapat nyang peugöt di rumoh saboh. Sebenarnya nyang lôn keuneuk dahulukan rumoh aneuk yatim nyang na i dayah. Sabab di awaknyan teuka lôn tu'oh kiban udép, maka jak gak jok i dayah. Lheueh hana paéh, hana mu lom ipajoh. Tapi kalau tahue céléng, udah na payah tahue céléng. Nyang tahue céléng nyoe keu rumoh-rumoh duafa. Nyoe lôn jak teumasok nyoe program. Lôn jak musyawarah ngon ureueng droeneuh. Nyang bèk neupura-pura hana teupeue, bukan rumoh syedara lôn, bukan rumoh syedara mak droeneuh. Nyang meunyoe dum peugah hana meunyoe, hana peugah haba lé, memang that. Hana payah le-le deungon tajok 10 ribèe mantong. Kan sabe na kukali-kali lôn bak pidato ku. Pat nyang kuduek kupeugah, ureueng Aceh 5 juta droe, nyang kukira, kira ura-ura ku, 5 juta droe ureueng Aceh nyang warah-warah. Nah, nyan tapeuroh ureueng pungo 7 juta bina. 5 juta nyan inong agam ureueng Aceh. 10 ribèe sapo tameuseudeukah. Sibuleuen 10 ribèe sapo mantong. Hana payah 100 ribèe, 10 ribèe tapi mupakat mandum. 10 ribèe sapo tameuseudeukah, takali deungon 5 juta, 50 miliar péng. Peugah that neukali gob biasa sabab péng gob. Nyoe péng droe pane na dum nan. Lôn 10 ribèe, droe 10 ribèe, bèk neupike hana yuem péng 10 ribèe. Nyoe keuh lahé lom ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Kenapa Islam dulu kuat? Karena sosialnya mereka hebat. Bak masa Rasulullah hana ureueng teutiek-tiek beuh. Ureueng kaya bak masa Nabi hana ramé nyoe. Nyang ramé ureueng gasien. Tapi mandum ureueng hi kaya. Peue sabab? Hana bulo keu hareuta dunia. Nyan ureueng beureuji. Bak masa Rasulullah, geupeusapat ureueng lé Nabi hana beda ras ngon suku dan budaya. Hana beda. Ubé na ureueng nyang na dalam dunia, teutap satu bahasa. Peue satu bahasa? Bahasa Al-Quran. Walaupun geutanyoe na bahasa-bahasa droe teuh, tapi kehidupan tetap kehidupan Al-Quran. Ini yang dikatakan al-Islamu kal jasadil wahid. Soe nyang peugah nyoe? Nabi Muhammad. Geutanyoe uroe nyoe taakui Nabi Muhammad nyoe Nabi geutanyoe. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé seumayang limong watèe. Na ureueng geutem peugöt maulid, seumbahyang han geutem peubuet. Bah, kupeugah bak droeneuh ka, nyang kubé buet droeneuh ho droeneuh dong. Bak peugöt maulid Nabi tanyoe ikeue. Abéh ubé abéh. Óh watèe tapakat seumayang peugah kuto luweue. Idang seubeutôi jih sapoe umat lé. Peue na Muhammad-Muhammad laén lom atau na? Nyang kon Muhammad Rasulullah? Brat geuh Rasulullah bak geujak cok seumayang lima watèe. Bak malam 27 Rajab lagèe nyang ka tapeugah lagèe tanyoe Isra dan Mi'raj, Allah langsong geujok seumayang bak droe Rasulullah, hana geupeujaroe bak Jibril limong boh watèe. Pakon geuyue seumayang? Seumbahyang nyan adalah komunikasi antara pribadimu dengan Allah. Peugöt laporan. Nyang tanyoe kontrak ngon Allah Taala. Lahé Nabi Muhammad, lahé seumayang lima watèe. Na ureueng jipeugah droe umat Nabi Muhammad, iseumayang han item. Nyan hana soe patéh droe umat Nabi Muhammad. Tapi keudroe-droe sagai. Tapi hana seumayang nyoe. Nah, peugah jureuman bubé, sabab malém hana geuteuho lé droe ka neujaweueb Jawa. Ci pike beusép-sép ilèe, udép lam donya nyoe peubuet. Maken brat geutanyoe berbuat salah, maken hana mupat udép tanyoe dalam dunia nyoe. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Makin jauh kamu lari daripada Allah, makin susah hidupmu di dunia. Nyang kon haba lôn, haba Al-Quran. Nyoe uroe nyoe tapeugöt maulid Nabi, ya that-that tapeugah. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé seumayang lima watèe. Pakon geupeulahé seumayang lima watèe? Allah geuneuk peuteuntèe geutanyoe bèk jeuet keu asoe nuraka. Jadi kon pura-pura udép lam donya nyoe, siat sagai hana teuntèe. Tajak u ié, tajak u neuk, takoh simpang nyoe, tamén bak simpang jih, taék tol nyoe, tatreun bak tol jih, meurumpok lampu mirah nyoe, hu lampu ijo inong jih. Tathèe-thèe kok keubiet rumoh teuh. Idong ka na kupeugah bak ureueng droen, nanggroe Jawa nyoe, nanggroe salah watèe. Hai poh peuet ya teuboh, peue nanggroe? Poh peuet teuboh, poh peuet malam, teuka ngieng jih poh peuet inoe ka ya that. Ka nanggroe salah watèe, poh 12 leuhu. Idéh gampông poh sa hantu droeneuh, beukeunoe di bawah ilong. Nyang lé ureueng peubuet balek keunoe jak peubuet balek bagah that, hana nampak di gampông. Di gampông leuhu poh sa mangat Jawa di poh 12. Bak neujak seutôt nanggroe ka cocok droeneuh ureueng galak seumayang. Teuma nyang kubé buet hom hana kuurusi. Abéh umu tanyoe Jawa nyoe kon bak lam, kon lam meuseujid, bak lampu mirah abéh umu. Maka cukup sakét. Bak lampu mirah abéh umu, nak mana abéh taseubeh jeuet, nyoe abéh ureueng taseueb bak jalan. Artinya that berikan até teuh. Allah ka lheueh neubri teuh nyan peue ka neuhôi jalan. Ka. Ah, meukan ka neuhôi boh ka keuh. Ah, kupikir that treuk keuneuk hôi. Beumeuri beujeuet, nyan teuh neujok, neungieng ateueh droe, neungieng ateueh péng. Ha, neujok péng beuhi droeneuh. Ha, hai meunoe teungoh tapeugah di umat Nabi Muhammad. Ha. Nyoe uroe nyoe beuna rumoh saboh ngon dum noe ramé teuh. Uroe nyan hana kukheun, sidroe kupeureulée ureueng Islam 30 droe nyoe. Manyang ka that-that. Ha. Hai meunoe mita 1 juta saboh, 30 juta ka na rumoh saboh. Aléh pih na péng bak ureueng droen, lagèe haba bunoe tapeugah. 10 ribèe kali 5 juta, iteubiet péng 50 miliar. Tacok péng nyan meuteun neujok bak lôn, bak bèe mu. Ubena péng 50 miliar kubloe triplek mandum. Ma 50 miliar kubloe triplek mandum. Hai tabileueng, tacok triplek nyan tapuwoe gampông, tajok bak ureueng, bak utôh. Nan tudub le triplek. Maté utôh gohlom habéh triplek. Hai 50 miliar tabloe triplek, eh? Kon 5 miliar, 50 miliar. Ngon péng 10 ribèe. Tiep buleuen tameuseudeukah 10 ribèe. Kon na péng tanyoe 10 ribèe. Meunyo ka trok u Jawa tajak péng 10 ribèe tan singoh beungoh woe ngon lôn. Hana buet jaman lé bansa-bansa tu. Meunyo meu 10 ribèe hana péng sajan bèk lé neuduek inoe, becak awak. Kangkong-kong buet. Ha, adak teukeudi gasien-gasien idéh gampông. Ha, adak bak meurangkaban ramé ureueng gampông idéh. Artinya na péng nyan. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Lheueh treun ayat nyan nan teupeu keujadian. Meutamah sigoe treuk, geular Abu Bakar, sahabat Rasulullah, deungon lakab Siddiqin. Abu Bakar Siddiq. Meuribèe droe sahabat Nabi nyang mendapati geular Siddiq. Siddiq tabligh amanah fatanah, nyan sifat Rasulullah. Nyang menyandang sifat Siddiq adalah Abu Bakar. Nan tukon Abu Bakar geuboh sifat Siddiq. Rasulullah sendiri mengatakan, Abu Bakar As-Siddiq. Allah neuakui persahabatan Abu Bakar dengan Rasulullah, sehingga na dalam Al-Quran, uroe nyoe na golongan, bahaya golongan nyan, nyang menafikan para sahabat. Hana peureulèe tajak ikot po nyoe, taikot po jih. Nyang geuyue ikot Quran ngon Nabi. Sahabat hai tueng. Meunyoe hai tueng sahabat payah li ayat lam Quran. Na ayat lam Quran Allah Taala geuakui persahabatan Rasulullah dengan Abu Bakar. Ingatlah daripada firman Allah. Ingatlah di saat Muhammad berkata bagi sahabatnya, "Soe sahabat, watèe neuéh dalam guha, neumusom bak ipicrok lé kafé." Abu Bakar ngon Nabi dalam guha neumusom. Abu Bakar watèe neukalon kafé ramé luwa susah pucat, neukheun lé Rasulullah, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Bèk gundah, bèk susah Abu Bakar. Allah sajan geutanyoe. Nyan Abu Bakar. Treun ayat, ayat nyang sabab lahé Nabi Muhammad, treun ayat, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Nan toh geumeuseudeukah lé Abu Bakar. Nyoe nyang taneuk peugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Muhammadlah yang cocok engkau jadikan teladan dalam kehidupanmu. Siapa saja manusia yang telah menteladankan Rasulullah? Yang pertama tentu Siti Khadijah, phon-phon. Ha, dari kalangan perempuan yang pertama sekali, ha, menteladankan kehidupan Rasulullah sehingga beliau menjadi istrinya baginda Nabi Muhammad adalah Siti Khadijah. Meunyoe nyang agam, Bu, Abu Bakar. Abu Bakar kon ureueng gasien, Bu. Bèk tapike lé geutanyoe Abu Bakar nyan ureueng gasien, kon. Saudagar. Meunyoe nyang inong Siti Khadijah nyang kaya di Meukah, meunyoe nyang agam teumasok ureueng kaya di Meukah adalah Abu Bakar. Saudagar besar Abu Bakar. Tapi nyang hana jiteupeue lé ureueng nyang ureueng kaya. Rilek keudroe. I Madinah, seupeurlhèe tanoh Madinah ata Abu Bakar. Meunyoe i Meukah, ho nyang tapeutunyok tanoh kaya. Tapi dudoe lheueh treun ayat. Lheueh treun ayat, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum," berulang kali Allah Taala neupeutreun ayat infak. Akhirnya Abu Bakar bak saboh uroe geucok ubena harta kekayaan. Artinya bukti-bukti surat-surat kepemilikan harta geuhnyan nyang na dalam dunia. Lheueh treun ayat, infak kepada agama Allah sigohlom maté. Bèk sampai lheueh maté barô jak peugah haba, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ya Allah, meunyoe hana maté ku ilèe, ya Allah, neubi watèe keu lôn siat treuk, ya Allah. Keupeue watèe nyan nyang ka trok lam kubu teupeugah, "Ya Allah, kalau Engkau tempohkan kematianku, Engkau hidupkan aku kembali ke dunia, fa asaddaqa, aku akan bersedekah, ya Allah. Trok lam kubu, nyan ureueng ka maté nyan mandum lakèe woe lom keunoe donya. Mak tanyoe, nek tanyoe, keuluwarga tanyoe nyang ka meuninggai, nyan uroe malam, nyan gobnyan meungadu bak Tuhan lakèe teubiet u donya, ka keuneuk seumayang, Bu. Ka keuneuk jak haji. Ureueng nyan mandum geulakèe woe u donya untuk fa asaddaqa, keuneuk jak meuseudeukah. Tapi ka meuninggai, ka teulat. Hana mungken lé. Abu Bakar ban geudeungoe ayat nyan geubaca lé Rasulullah, geucok keukayaan geuajoh mandum. Nan teupeu nyang tinggai. Nyoe tinggai saboh. Bajèe. Sikrek bajèe tinggai bak badan. Neutanyong lé Rasulullah, "Wahai Abu Bakar, hari ini engkau telah menyerahkan semua hartamu. Apa yang tertinggal bagi dirimu?" Nyoe droen peue tinggai ka abéh neujok mandum. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Hari ini yang tinggal bersamaku Allah beserta Rasul-Nya." Neumo Nabi. Itanyoe até. Hai bupu até teuma nyan céléng teungoh ijak nyan. Nyan ju Quran. Ha, hai baju-baju, dang-dang. Ha, dang-dang até, dang-dang meuninggai. Abu Bakar mandum geujok, geutanyong lom lé Rasulullah, "Man keu keuluwarga droen peue tinggai?" Idroen ka jeuet, tinggai Allah ngon Rasul keu droen. Keuluwarga droen peue tinggai? Até geutanyong lé Nabi, keuluwarga droen nan keu soe nyang meukeusut Nabi? Siti Aisyah. Siti Aisyah nyan teuh peurumoh Rasulullah. Boh ka jeuet idroen tinggai Allah ngon Rasul. Man, untuk aneuk droeneuh, untuk keuluwarga droeneuh, putra neukeubah. Artinya putra droeneuh tinggal keupada aneuk dan keuluwarga droeneuh. Meunyo ka abéh neujok keu agama mandum. Sabab geupeugah lé Abu Bakar, "Mulai uroe nyoe, ya Rasulullah, ubena harta lôn, nyoe uroe nyoe lôn pulang bak droeneuh, neupaké keu agama Allah. Lôn, nyang tinggai keu lôn, ya Rasul, adalah Allah beserta Rasul-Nya. Man keu aneuk droen pakriban, aku tinggalkan kepada keluargaku Allah dan Rasul-Nya." Abu Bakar, pusaka geujok keu aneuk neuh, Allah geujok pusaka. Nyoe uroe nyoe tanyoe meuteladankan Nabi Muhammad, ya. Judul geutanyoe uroe nyoe memperingati Maulid Nabi. Semoga dengan momen ini kita bisa menteladankan kehidupan Rasulullah. Etna nyang ka jeuet tateladankan. Watée BO, meunyo han ék tateladankan, berarti lé geutanyoe akan meurusan deungon uroe kiamat. Neujaweueb lé Abu Bakar, "Lôn keubah keu aneuk lôn Allah dan Rasul-Nya." Mandum geujok. Watée neukalon lé Saidina Umar, Abu Bakar lagée nyan geucok keusimpulan, geubeudôh Saidina Umar geumé harta meulimpah jak. Geutanyong lé Rasulullah, "Nyoe peue treuk droeneuh Umar?" "Ya Rasul, kareuna Abu Bakar lôn kalon ka geujok, ilôn kujok cit. Man keu aneuk droen peue treuk tinggai, na kukeubah siteungoh." Saidina Umar na geujok mandum. Siteungoh geujok keu agama, siteungoh geukeubah keu keuluwarga. Pakon? Nyan inan nilai nyang bahwa keukuatan iman Abu Bakar deungon Saidina Umar han teun. Abu Bakar nyan ban ka neumudeb lagée nyang ka neumudeb lé Rasulullah, tapi hana abéh geukopi buet Nabi Muhammad. Lé geutanyoe dalam beriman kepada Rasulullah, beriman kepada Allah, jangan pernah kita tinggalkan apapun kebiasaan nyang na bak Rasulullah. Nyoe teungku nyang geuyue. Peugét maulid cukup peunteng. Pakon? Ngon maulid kheueh geutanyoe tatu'oh seutôt kiban langkah jejak nyang pernah terlahirkan dengan sebab lahé Nabi Muhammad. Ureuëng geuyue seumahyang, lahé seumahyang kareuna lahé Nabi. Keupeue seumahyang nyoe? Inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Ngon sabab seumahyang limong watée, geutanyoe jiôh bak buet brok. Jiôh bak buet salah. Nyang tah buet brok, nyang tah buet salah. Buet brok na dua macam. Na buet brok seucara lahiriah, na buet brok seucara batiniah. Meunyoe keujahatan seucara lahiriah, ini keumaksiatan lahé geukheun. Na maksiat seucara batin. Ngon sabab taseumayang, insya Allah, teungku meutuwah, göt akai teuh nyang ka jeuet geuseumayang nyoe. Kiban cara ilée ngat göt budi peukeurti geutanyoe? Bék neutinggalkan seumayang. Sampai pajan lôn kuseumayang? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Seumbahyang sampai ngon meuninggai. Sampai ngon habéh umu teuh, barô jeuet pré seumayang. Han sah seumbahyang meunyo hana iéleumé. Wajéb seumayang sampai ngon meuninggai. Han sah seumayang, han sah ibadat meunyo hana iéleumé. Beurati wajéb mita iéleumé sampai ngon meuninggai cit. Nyang beuet huköm wajéb. Soe peugah? Neukalon lam Quran bak surat At-Taubah. Meunyo hana salah lôn ayat 112 lé. Nyang neupeugah lé Allah Taala, keupeue kaduek inan rumoh sabe-sabe, pakon han kateubiet kajak beuet siat. Ngon katuri agama lôn, ngon katu'oh huköm lôn. Jak mita iéleumé, 'oh watée ka jeuet gata woe rumoh peurunoe keuluwarga gata, peurunoe aneuëk-aneuëk gata. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé ayat Al-Quran. Peue lahé ayat Al-Quran? "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim." Hai ureuëng nyang beriman, beuyo gata keupada aneuëk gata. Andai kata maté gata tatinggalkan dunia, hai ma, hai yah, bahaya rayeuk. Nyang keujeuet lé geutanyoe beuna rasa ceumas. Bék bahagia teuh watée tangieng aneuëk tanyoe ka rayeuk. Aneuëk geutanyoe ka tamat peundidikan umum, ka tamat kuliah meuseu ataupun ka tamat sikula, ka glah teungku gohlom. Allah Taala geupeusan dalam Al-Quran khusus, kita orang beriman. Mak ngon yah nyang beriman, Allah Taala berpesan, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Wahai orang yang beriman, hendak engkau merasa takut kalau seandainya law taraku, setelah kamu tiada dalam dunia, kamu pulang menghadapku, di belakang kepergianmu, engkau meninggalkan anak keturunanmu. Posisi anakmu di saat engkau meninggal, dhi'afa. Engkau meninggalkan keluargamu, engkau meninggalkan darah dagingmu di dunia, dhi'afa. Mereka lemah, tiada berdaya dengan agama Allah. Khafu alaihim, bahaya, takuti terhadap mereka. Nyang tukang panco tanyoe lam kubu aneuëk teungku. Aneuëk hana seumayang, nyan nyang keunong bala lam kubu tanyoe. Meunyo peurumoh tanyoe ka hana lé lah. Tapi aneuëk meurusan, karena dalam darah aneuëk na darah ayah, dalam darah aneuëk na darah ma, dalam darah tanyoe uroe nyoe na darah ma, na darah ayah teuh. Hana pat tapisahkan ata nyan. Nyang keujeuet ureuëng nyang hana teuingat keu ureuëng chik. Manusia, aneuëk-aneuëk nyang hana geutaat keupada ma dan yah. Sehebat apapun kamu beribadah, kalau kamu pernah menyakiti perasaan orang tuamu, maka neraka Wailunlah tempatmu. Naudzubillah min dzalik. Na tajak haji teungku tujoh goe, Ka'bah neupuwoe rumoh droeneuh ju. Ngai payah jak lé. Jak umrah saat. Tiga tajak umrah sibuleuen geuklik ma teuh. Tiga lé geutanyoe tu, tiga tabeudôh tajak ibadat, tabeudôh geutanyoe tajak, ha, sibuleuen-sibuleuen tiga tajak keudéh Meukah. Tapeugah rindu keu Rasulullah. Ma di rumoh geuseumayang mantong ngon lukôm tanyoe beurangkat jameun. Hana teuingat. Geukalon lé ma geutanyoe. Nyoe lôn peugah keu ureuëng agam ilée beuh. Droeneuh ureuëng agam, droeneuh ma, wahai para bunda-bunda, engkau adalah milik suamimu. Suamimu bukan milik dirimu. Hai ma, droeneuh milék lakoe. Lakoe saboh milék, milék mak ngon yah geuh. Meunyoe droeneuh inong nyang saleh, jangan engkau biarkan suamimu durhaka kepada orang tuanya. Ngon sabab lé geutanyoe berminta, taharapkan bak lakoe nyang berlebihan. Di saat lakoe droeneuh geubloe sesuatu keu droeneuh, bék ilée neupakék. Hai mak meutuwah, meunyoe inoe rantau ka jeuet lah, tapi meunyoe gampông, meunyoe na mak sajan, bék neupeuleumah hiasan geubloe lé lakoe bak mak tuan droeneuh. Bék neupeuleumah hiasan geubloe lé linto droeneuh, lé yah aneuk miet bak ayah tuan droeneuh. Bék neupeuleumah peue atra nyang geubloe lé lakoe droeneuh bak adoe lakoe neuh, bak a lakoe neuh. Pakon? A lakoe, adoe linto droeneuh, Yah daripada aneuk droeneuh. Gobnyan keu a darah geuh, keu adoe geuh darah geuh. Kalau seandainya adoe gobnyan meurasa weueh até ngon sabab geukalon perhiasan nyang geubloe lé linto droeneuh, nyan lakoe droeneuh teungoh uroe kiamat meumasalah deungon Allah beuh. Bék peuleumah-peuleumah cah teungku lam donya nyoe nyang ka jeuet peureulée geumaén. Bék tameukawen lé geutanyoe meukeuleuh. Bék sang-sang lé geutanyoe ka nyoe. Leubeh-leubeh ngon mak teuh. Bék neupeuleumah hai mak meutuwah, bajée barô droeneuh, jilbab meuhai droeneuh bak mak tuan neuh. Meunyoe memang gohlom na ngon neubloe keu mak, jangan biarkan orang tuamu bertanya di hatinya, "Wahai anakku, kapan engkau membeli itu kepadaku?" Geutanyoe kan gohlom tagantoe bajée ma teuh, nyang ka lheueh geupeutrok bajée keu geutanyoe jameun. Dalam darah aneuk na ié susu ma. Geutanyoe na asoe bak badan. Pane asoe nyoe? Kon gara-gara le tapajoh bu. Kon gara-gara na tapoding tiep malam. Meuasoe badan teuh karena ié susu ma. Tuleueng geutanyoe jeuet daripada darah yah teuh. Bulée nyang na bak badan geutanyoe, sehingga teujaga keuseuhatan teuh. Bulée idong dan bulée-bulée laén. Geupeutimoh bulée nyan lé Allah. Pane bulée nyan? Bulée nyan jeuet daripada ié susu ma teuh baroe jih, watée geutanyoe mantong manyang. Nyan dum pengorbanan orang tua. Bagaimana engkau melupakan mereka? Hai ma, hai kakak meutuwah, meunyoe droeneuh uroe nyoe udeb dalam rantô, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, ka lheueh geuwasiet. Tanyoe nyoe tapeugét Maulid Nabi. Uswatun hasanah nyang na bak Rasulullah. Rasulullah telah menciptakan kehidupan yang benar-benar normal. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Benar lillahi ta'ala, kehadiran Nabi Muhammad adalah rahmat bagi semua yang tercipta dalam dunia atas nama makhluk Allah. Ureuëng inong seulamat ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Seulamat ureuëng inong ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Dan geutanyoe ureuëng agam beutateupeue, ureuëng inong nyoe memang hebat. Bak ureuëng inong na saboh beunda ataupun na saboh anggota, nyang anggota nyan geupeugét lé Allah Taala, neuboh nan lé Allah deungon nama pribadi. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahim itu nama Allah. Allah pinjamkan rahim itu kepada makhluknya perempuan, kepada ureuëng inong. Dan anggota bak tuboh ureuëng inong na anggota nyang khas bak ureuëng inong nyang hana bak ureuëng laén. Hana bak makhluk nyang laén. Nyang geuboh nan deungon rahim. Rahim nyan hana geupeuduek barangkapat lé Allah. Rahim itu tersembunyi, artinya organ yang tersembunyi dan tempat yang neupeuduek lé Allah benar-benar nyaman dan terjaga, artinya dibalut lé anggota yang lain yang na di dalam. Pat rahim nyan? Bak ureuëng inong. Putra rahim nyan? Teumpat taéh geutanyoe mandum baroe jih, maséng-maséng dalam masa kandungan geukandong lé ma. Dum na mulia ureuëng inong, geupeumulia lé Allah ureuëng inong, nan Allah, nama Allah geupeupinjam bak anggota ureuëng inong. Namanya rahim. Nyan hana bak ureuëng agam. Tanyoe ureuëng agam hawa that nyan sampai ngon almarhum teutab. Nan-nan ka meutuka ka jeuet keu almarhum, hana tanyoe rahim nyan. Dan rahim nyang geubri lé Allah Taala pakon geuthom lé Allah Taala, supaya ata nyan bék caprah. Geubi darah hiet bak ureuëng inong. Nyan darah hiet nyan untuk menguatkan rahim. Pat tateupeue tanyoe, nyoe ka ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Lahé Nabi Muhammad adalah untuk menyampaikan rahmat yang sebenarnya. Bagaimana rahmat itu tersampaikan? Melalui iman. Asyhadu an la ilaha illallah. Kita beriman kepada Allah. Kalau memang kita beriman kepada Allah, apapun yang telah diaturkan oleh Allah sebagai aturan, jangan membantah. Nyan baru meuiman bu. Bék meuiman gob, meuiman geutanyoe. Peugah iman di gob, peugah iman geutanyoe. Allah neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali dalam Islam. Kiban cara beumaté dalam Islam? Beumaté dalam iman. Kiban cara ngat maté dalam iman? Amalkan Islam. Bagaimana cara mengamalkan Islam? Jangan menjauh daripada ilmu agama. Meunyo hana ileumèe agama, hana soe keuneuk peuseulamat iman ngon Islam. Göt iman, watèe taamalkan Islam. Kiban cara iman nyoe ngat göt? Ubena peurintah Allah Taala nyang na dalam Islam, amalkan. Kiban cara ngat roh taamalkan ata nyang na dalam Islam? Beuna ileumèe agama syara meutuah. Makanya, inti jih tapeugah barangkapeue jeuet. Ureueng nyang peugöt Maulid Nabi adalah ureueng nyang hana beurhenti bak ileumèe agama. Meunyo tanyoe tacinta Nabi Muhammad, han sép ngon takhanduri Maulid. Tanyoe tacinta Nabi Muhammad uroe nyoe, han sép ngon tasanton aneuk yatim. Memang ya, Nabi ka lheueh neupeugah dalam hadis, "Ana wa kafilul yatim hakadha fil jannah." Orang yang membela anak yatim bersamaku dalam syurga, begini caranya. Nyoe meunoe tanyoe ngon Nabi. Hatani, nyoe meunoe dua teuh. Nyoe dalam syeuruga teungoh, ureueng peutimang aneuk yatim nyoe meunoe ngon lôn. Pakon? Karena Nabi sendiri lahé dalam dunia dalam keadaan yatim. Peugöt Maulid Nabi adalah peugöt memperingati hari lahir yatim. Uroe 12 Rabiul Awal nyan uroe lahé yatim. Nyang ka jeuet bak uroe 12 Rabiul Awal, lé geutanyoe beutameuseuleuah. Tadahulukan nyoe keu ukeue-ukeue. Tameudoa beuleubeh sempurna. Tausaha ramé-ramé beuleubeh seupakat. Ha, beuleubeh lé geutanyoe seupakat beumudah geupeugöt geubri keumudahan lé Allah Taala. Aneuk yatim, keu ukeue tameudoa. Beuleubeh lagak bak nyoe tasanton. Ha, taidang kawan nyoe, bèk tajok-jok bu pakèt. Ha, bah hai keudè bacut, apabila peureulèe tasewa ureueng untuk geuhidang keu aneuk yatim nyoe. Nyoe geutanyoe jamé-jamé nyang karek rayeuk nyoe adak hana tidang pih hana masalah, jak tumok ju keudroe pajoh ju. Adak hana idang-idang that hana masalah, tanyoe ureueng rayeuk-rayeuk udép lam rantau, peumeucéh-meucéh that. Aneuk yatim nyoe nyang mulia, bak uroe 12 Rabiul Awal adalah uroe keulahiran Baginda Muhammad dalam keadaan yatim. I Nabi jeuet keu aneuk yatim han sama ngon aneuk yatim uroe nyoe. Watèe yatim Rasulullah, umu Nabi keu 2 buleuen dalam kandungan. Aneuk yatim nyang paleng phét udép, aneuk yatim nyang hana geuturi wajah ayah. I Nabi entah ngon rayeuk neuh hana neuturi wajah ayah. Bak umu 6 thon, neucok lé mak mé bak kubu ayah. Trok lheueh bak kubu ayah, neupakat woe lé mak. 2 jeuem lheueh geukalon kubu ayah, meuninggai mak, Siti Aminah. Ha, nyan bèk tapeugah ceurita nyan, gob hana tadeungoe peugah haba lé. Ha, jadi meunyoe teukeudi tapeugah ata nyan tanyoe, han siap lôn. Ha, kon hana tatem peugah. Ha. Padahai nyoe kisah nyan penting supaya kita ngat menjiwai, ngat tatu'oh kiban perjuangan Rasulullah. Ha, Allah Taala ka memang ka lagèe nyan neupeugah. Tawoe lom bak thon, watèe ka lahé Nabi Muhammad, lahé seumayang lima watèe. Pakon lahé seumayang lima watèe? Allah Taala keuneuk peuaman geutanyoe daripada neuraka. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang deungon taseumayang lima watèe, tanyoe akan teujaga daripada buet brok. Nyang teuh buet brok, na perbuatan, na sifeuet. Ha. Meunyoe sifeuet, peurangui. Ngon taseumayang bunoe tapeugah, insya Allah kita akan jujur. Ngon seumayang, insya Allah kita akan menjadi manusia yang murah hati. Ngon taseumayang, geutanyoe akan menjadi manusia yang ikhlas. Ngon taseumayang, insya Allah kita akan menjadi manusia yang tahu dengan persoalan yang sebenarnya, mulai di dunia sampai trok dengan uroe kiamat. Alangkah pentingnya seumayang. Siuroe simalam limong watèe geuyue seumayang lé Allah. Artinya geutanyoe geuyue peugöt laporan. Nyan tanyoe laporan pribadi ngon Allah. Ureueng hana seumayang adalah manusia yang tidak mau mengakui Allah sebagai Tuhannya. Nyoe kon lôn peubrat haba, memang lagèe nyoe payah peugah. Ureueng hana seumayang, ureueng nyang han geutueng Allah sebagai Tuhan. Na brok ureueng hana seumayang, paléh ureueng hana seumayang ngon dajeueng. Nan deungoe-deungoe dajeueng? Oh, nan deungoe-deungoe dajeueng? Nan meurumpok kah? Hana isi nyoe daerah nyoe. Kan na dajeueng nyoe daerah nyoe. Di ateueh dajeue na, bumi dajeue na. Nyang toh di ateueh dajeue, ureueng hana seumayang. Uma biya nyang gata-gata neumari. Meunyo na bahasa di ateueh nyoe peugah bacut treuk. Tapi hana lé bahasa di ateueh nyan. Nan tukon brok ureueng hana seumayang ngon dajeue. Dajeue watèe keuneuk lheueh, ijih dimeungaku ka lheueh seumayang. Nyan beugitu iteubiet dajeue ipeungon ureueng meusaboh donya. Itanyong bak Jibril watèe ban iteubiet, "Adakah ada manusia yang bisa membunuhku?" "Ada," kheun Jibril. "Soe?" "Isa." "Siapa itu Isa?" "Rasul Tuhan yang Allah Ta'ala turunkan ke dunia untuk membunuhmu." "Nyang toh Isa nyan?" "Isa itu belum didatangkan." Adék, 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 hai, hai. Ha, bèk meunan kupui, kui, kui, adoe. Lagèe meu'en ngon peudong. Jadi, watèe geutanyong lé dajeue meunan geujaweueb lé Jibril. Isa yang sebenarnya adalah orang yang menegakkan salat lima waktu padamu. Na katuri Isa ilôn, hana keu nyang droeneuh. Watèe droe keuh meureumpok deungon manusia nyang tanyong kah ka lheueh ka seumayang, nyan keuh nyan Isa. Oke, ibu dah je, ibu je. Mantap mau nyai kuda. Singkat cerita, trok u Palestina, Nabi Isa ka trok. Sigohlom suboh geutreun Nabi Isa, lheueh suboh trok dajeue. Awai trok Nabi Isa ngon trok dajeue. Lheueh seumayang, itamong dajeue. Ineuk tamong lam seumeujid. Beugitu ineuk buka pintoe, itok-tok pintoe, geuteubiet ureueng. Ban geukalon dajeue. Beudôh ureueng geuplueng. Geuputa Nabi Isa deungon Imam Mahdi beserta rombongan, langsong teudong Nabi Isa dikeue dajeue. Geutanyong lé Nabi Isa, dajeue hana jiteupeue nyan Isa. Ipike, hai ureueng teurimong jih, sikét biasa sabab soe-soe nyang trok jih teurimong dum. Geutanyong lé Nabi Isa, "Qad tusalli?" Ka lheueh ka seumayang? Iya trét dajeue. Pakon iya trét? Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Jibril. Meusaboh nyan ka ijak, gohlom na ureueng tanyong bak jih ka lheueh ka seumayang. Kan meunyoe bak awak hana seumayang, peue jak tanyong man santeung ngon jih. Nyoe mantong panyang umu keuh. Qad tusalli, ka lheueh ka seumayang. Sira iya trét ikheun lé dajeue. Qad usalli. Ka lheueh. Qad usalli, aku telah melakukan salat. Ha, neukalon, dajeue meungaku ka lheueh seumayang. Ma awak hana seumayang, ka iya trét dajeue. Na salah haba lom. Iblih han sujud keu Nabi Adam. Meunyoe keu Allah Taala sabe sujud lé Iblih. Tapi han geutueng sujud Iblih lé Allah, karena ilawan peurintah han item sujud keu Nabi Adam. Ureueng hana seumayang, kon keu Nabi Adam hana geusujud. Keu Allah Taala, soe paléh Iblih ngon ureueng hana seumayang? Na lom ureueng nyang paléh di ateueh Iblih. Nyang keujeuet bèk tapeuteui idéh lé. Hai nyoe kon kupeugah ureueng droe hana seumayang. Ha, meunyoe kupeugah ureueng droe hana seumayang, nyoe nyang kupeugah nyoe, nyoe kon keu ureueng droeneuh. Ureueng droeneuh ka neujak keunoe mulod si ureueng seumayang ku. Nyoe kupeugah keu awak nyang gohlom-gohlom seumayang. Meunyoe na droeneuh kawan, kulakèe meu'ah. Tapi tameudoa bèk lé tinggai seumayang syedara meutuah. Brok that ureueng hana seumayang. Ikheun lé dajeue qad usalli, ka lheueh kuseumayang. Beungèh keu Nabi Isa. Ya la'in, wahai manusia yang terkutuk, manusia yang terlaknat. Liman tusalli, keu soe ka seumayang kah? Meunyoe ka peugah kah ka lheueh ka seumayang, keu soe ka seumayang, keu soe ka ibadat? Wa anta tad'u ilan nas, anta rabbal alamin. Man saboh nyan ka kajak dakwah droe keuh, man saboh nyan ka peugah droe keuh, anta rabbal alamin. Kah Tuhan nyang peugöt donya nyoe. Liman tusalli, sebenarnya kamu menyembah siapa? Iplueng dajeue, geugrob Nabi Isa geutak sigoe tak maté. Nyan inan maté dajeue. Buet Nabi Isa alaihi salam. Nyang ka neupeugah dajeue bak ujong watèe, ijih meungaku droe ka lheueh seumayang. Na neuteupat teungku janggal ureueng hana seumayang? Nyang brat that beutapatéh uroe nyoe, neujaga aneuk ngon keuluwarga beuna seumayang. Ngon lahé Nabi Muhammad lahé seumayang limong watèe. Nabi geukheun bak Abu Hurairah, "Ya Aba Hurairah, mur ahlaka bissalah." Hai Abu Hurairah, peugah bak aneuk keuluwarga droen beuitem seumayang. Man hana geuseumayang aneuk Abu Hurairah. Nah, mangkok peugah-peugah meunan lé Nabi, pentingnya ad-dinu nasihah, saling mengingatkan. Dum ka aneuk Abu Hurairah geupeuingat lé Rasulullah, apalagi aneuk geutanyoe. Tapi tanyoe mandum keupingin hana tinggai seumayang. Tapi tinggai lé. Nyo kan? Mandum reuncana tanyoe bèk lé tinggai seumayang. Nyoe lagèe-lagèe nyan cara igèe hana kutinggai lé. Nyoe ada barangkaban kuseumayang. Untuk tuwoe teuh lom. Bèk ilèe tapeugah taseumbahyang, hana taseumbahyang sama sekali masalah. Taseumbahyang tapi iseuk-iseuk ceue secara sengaja teungku masalah. Fawailul lil musallin. Lheueh taseumbahyang hana paih, tamong nuraka wailun. Peue salah ureueng tamong lam nuraka wailun? Alladzina hum fi salatihim sahun. Ureueng nyang geuseumbahyang hana teupat watèe, gadôh geupeuiseuk-iseuk ceue keudroe. Seumayang luhô poh 1, seumayang nyang sigoe ngon 1 poh 4. Buet peubuet hana teupeu. Hana nyang uzur dalam agama sehingga keu jeuet tinggai seumayang, nyan berbahaya. Ureueng hana seumayang sama sekali, lam nuraka sakar. Ma salakakum fi sakar? Peubuet kah lam nuraka sakar geutanyoe lé malaikat? Walam naku minal musallin, lôn hana kuseumayang dalam donya. Kiban hi nuraka sakar? Fir'aun, Karun, Namrud,